Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Pebrero 27, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining The Vote 2025 Countdown. 74 dias na lang kag national, local and barm elections na. Yari karon ang mga nagapahuna dalaguan nga mga balita. Iloilo City Legal Office ginalantaw nga posible madutlan sa anti-graft and corruption ang administrasyon ni former Mayor Mabilog. Sa iban pa nga mga balita kaga impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad manunudlo sa Fort sa San Pedro National High School nga ginpabombo gin-suspend ang iya siniiyang katungdanan nga magtudlo. Samtang pagulan-ulan ginatundo sang Department of Health rason sa pagduging sang kaso sang dengue sa Western Visayas. Lalaki nagahampang sang basketball sa barangay Nabitasan sa distrito sang La Paz na tukiman nga ginkawatan ang iya sininga salakyan nga nakapark sa nasambitan sininga area. Ang bag niya nga nagaunod sang cash gintaban gid. Kag-check naman karon ang latest development sa sining nagluntad nga vehicular accident dira iya sa may area sang Sunset Boulevard. Muli madalagkuha ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining ang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Ang detalye sininyo bantayan sa baray naton nga pagpalayag pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-27 sa buwan ng Pebrero taong 2025, 74 days to go before the national and local elections. Sa ating mga headlines, malawakang pagbaha naranasan na naman sa Agusan del Sur. Maraming residente ang napilitan lumikas. Pilipinas at Malaysia, kapwa kinikilalang pangangailangang mapatatag ang kapayapaan sa West Philippine Sea.
Mahigit 4 na katao naman ang naaresto sa panibagong pogo raid sa Pasay City. Abangan ang mga update mamaya. At sa ating international news naman, Israel natanggap ang 4 na kabaong ng mga hostages nito. At sa ating balitang palakasan, Coach Tim Cone ay aminadong kulang ang naibigay na laro ng Gilas Pilipinas matapos ang pagkatalo ng ilang magkakasunod na laban. Hindi pagpapahinga sa mga players pinagsisisihan ng kanilang panig. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Matinding pagbaha na naman ang nararanasan dyan sa bahagi ng Agusan del Sur dahil yan sa tuloy-tuloy pa rin na pagbuhos ng ulan. Partikular na nalubog sa baha ang ilang barangay doon sa mga tinuturing na low-lying areas, partikular na ang area ng Sabang Gibong kung saan ay maraming residente ang napilitang lumikas. Maraming kabahayan ang nalubog sa tubig baha at meron ding mga nasira dahil naman sa agos ng tubig. Ilan sa mga pamilya ay napilitan ding makituloy muna doon sa kanilang mga kaanak na nasa mataas na bahagi ng naturang probinsya at yan ay para na rin sa kanilang kaligtasan. May mga nagtungo sa mga evacuation centers at patuloy naman ang pagsisikap ng mga otoridad at mga volunteers upang maihatid ang kaukulang tulong para doon sa mga apektadong residente. Maging ang mga sasakyan nga ay hindi nakaligtas sa mga pagbaha, kaya ang ginawa ng mga residente ay iniangat na lamang ang ilang mga bihikulo upang makaligtas sa pagbaha. Nilinaw naman ng State Weather Bureau na walang umiiral na bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility at dulot lamang ito ng shear line at ng iba pang weather system. Samantala, sa iba pang balita, kapwa kinikilala ng Pilipinas at ng Malaysia ang pangangailangan na mapatatag pa ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Ito naman ay kasunod ng naging pagpupulong ni na Department of Foreign Affairs Undersecretary for Bilateral Relations and Asian Affairs Maria Teresa Lazaro kay Deputy Secretary General Dato Ahmad Ruzyan bin Abgani ng Malaysian Ministry of Foreign Affairs doon sa bahagi ng Malaysia. Kapwa binigyan din ng dalawang opisyal ang pangangailangan magkaroon ng praktikal na ugnayan nang hindi naapektuhan ang kanilang posisyon sa West Philippine Sea. Kinilala rin ng dalawang opisyal ang pangangailangan na mapanatili ang kapayapaan at katatagan ng Asia-Pacific region sa kabila ng kabi-kabilang claims dyan sa disputed waters. Kapwa may sariling claims ang Pilipinas at Malaysia sa Spratly Islands at yan ay matatagpuan sa West Philippine Sea kung saan 10 maritime features ang inaangkin ng Malaysia. Gayunman, lahat ng 10 features ay inaangkin din kapwa ng Vietnam at lalo na ng China. Samantala, maliban naman sa issue ng West Philippine Sea, ay tinalakay din ng dalawang opisyal ang pagtugon sa mga humanitarian concerns ng mga Pilipino dyan sa bahagi ng Sabah. Kasama na ang mga nakabinbing kasunduan, multilateral cooperations at maraming iba pa. Hindi pinalagpas ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ninakaw at ibinenta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang gold reserve ng bansa na nagdulot ng peso depreciation. Maalala ginawa ng dating Pangulo ang pahayag sa indignation rally na ginanap sa Mandawi City nitong weekend. Batay sa inilabas na pahayag ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang gross international reserve ng bansa kasama na ang mga ginto ay bukod tanging pinamamahalaan ng Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapanatili ang international stability at convertibility ng Philippine peso. Ang pag-trade naman ng mga gold reserve ayon sa bangko ay isang normal na aktibidad ng mga bangko sentral sa buong mundo, kung saan tumataas o bumababa naman ang reserba depende sa trend ng global market. Iginatwiran pa ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pabago-bagong presyo ng ginto habang nananatiling mababa ang interest o kita nito. Maliban dito, mataas din umano ang storage cost ng ginto kaya't ayaw ng maraming central bank na mag-imbak ng labis-labis. Sa dagdag pang balita, napasa kamay ng mga otoridad ang mahigit 4 katao na pinaghihinala ang nagtatrabaho o kaya naman ay nag-ooperate dyan sa Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa panibagong raid na isinagawa sa Pasay City. Pinangunahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission
Philippine National Police at Criminal Investigation and Detection Group at pati na ng iba pang ahensya ng pamahalaan ng operasyon sa isang condominium unit na malapit lamang sa headquarters ng National Bureau of Investigation. Anya kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesman Winston Casio, ang naturang hub ay sangkot sa ilang network ng Philippine Offshore Gaming Operators Operations sa buong bansa. Sa Metro Manila, hinihinalang bahagi rin ito ng malaking pogon network na may koneksyon sa mga Philippine Offshore Gaming Operators sa Parañaque, Makati, Las Piñas at iba pang bahagi ng Pasay City. Hanggang sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pang inventory sa naturang lugar upang mabatid kung ano-ano ang mga nakolektang bagay na maaaring magamit bilang ebidensya. Inaasahan namang may lalabas ng mga otoridad ang official data ukol naman sa nangyaring raid kasama na ang kabuang bilang ng mga dayuhang manggagawa na umano'y sangkot sa naturang operasyon. Samantala, kuha muna tayo ng mga karagdagan pan-report. Itong Palasyo Malacanang mga kabombo ay tutuparin daw kung anong maging desisyon ng kataas-taasang hukuman kaugnay dun sa issue ng pagpupundo doon sa Philippine Health Insurance Corporation at ganoon din ang iba pang mga usapin. Ang Malacanang kasi nakahanda ding ibalik ang subsidiya sa health insurer kung ito ay ipag-uutos ng kataas-taasang hukuman. Alamin natin ang mga update mula sa Palasyo ng Malacanang. Nariyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, tiniyak nga ng Palasyo ng Malacanang na nakahanda silang sundin anumang kautusan ng Supreme Court na may kaugnayan sa issue sa zero subsidy ng PhilHealth. Ang pahayag ng Malacanang ay kasunod sa pagkwestiyon ni Dr. Tony Liachon sa Korte Suprema kaugnay sa zero subsidy ng gobyerno sa state insurer na kauna-unahan ito sa history ng bansa. Ayon kasi kay Dr. Liachon, ang ginawa ng Pangulong Marcos ay pagpapakita umano na hindi binibigyan nito ng importansya ang kalusugan ng bawat Pilipino. Sa press briefing dito sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na hihintayin ng Palasyo ang magiging tugon dito ng Korte Suprema. Sinabi pa ni Castro, nakahanda ang Malacanang ibalik ang pondo ng PhilHealth kung ito ay iatas ng Supreme Court. Binigyang diin ni Castro na may sapat na kadahilanan kung bakit hindi nabigyan ng subsidiya ang PhilHealth sa ilalim ng 2025 national budget. Una nang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi na kailangan ng subsidiya ng PhilHealth dahil may sapat itong pondo para sa kanilang mobilisasyon at maging sa pagbibigay ng benepisyo sa mga bawat miyembro nito. Sa kabilang dako, naalarma din ang Malacanang sa pagkakaaresto ng National Bureau of Investigation sa 2 Chinese at 3 Pilipino na umano'y naniniktik sa palasyo. Sa press briefing, sinabi ni Attorney Castro na paigtingin nila ang seguridad sa Malacanang at sa Pangulo upang mapigilan ang anumang banta. Nabatid na naaresto ng NBI ang 2 Chinese at 3 Pinoy dahil sa paglabag sa Espionage Act. Ayon sa mga suspect, inutusan umano sila ng isang Chinese national na si Ni Qianhe upang tiktikan ang Villamor Air Base, Camp Aguinaldo, Malacanang, Camp Crame at maging ang US Embassy kapalit ng bayad ng 2,500 hanggang 3,000 pesos kada araw. Na-recover din ng NBI ang mga kagamitang ginagamit sa pag-eespiya, kabilang ang mga sasakyan na may nakakabit na Unauthorized International Mobile Subscriber Identity o INSI catchers. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na may naaresto ang mga otoridad na mga pinaghihinala ang mga Chinese spies. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Of course, nakakaalarma po talaga yung balita na yan at pagpupursigihin pa po natin at paiitingin po natin ang ating puwersa para pumasok po ang mga sinasabi at napagbibintang ng spies. At kailangan po talaga na mas maiting ang pagsisiguridad or ang seguridad ng ating palasyo at of course ng Pangulo. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Kinumpirma ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang sunod-sunod na pag-resign ng 400 engineer ng ahensya sa nakalipas na 6 hanggang 8 buwan. Paliwanag ni Dizon, ilang mga administrative problem tulad ng pagkakadelay ng sahod ang nagtulak sa mga inhinyero na tuluyang umalis sa ahensya. Mataas ang demand sa mga inhinyero anya dahil na rin sa kanilang skills, kaya't marami sa kanila ang inaalok na magtrabaho sa pribadong sektor kasama na ang alok na mas mataas na sahod. Dahil dito hinihikayat ng kalihim ang mga nalalabing empleyado ng Department of Transportation na magpatuloy lamang sa kanilang trabaho at manatili sa ahensya. Tiniyak din itong tutuldukan ang mga problema sa pagkakadelay ng sahod at iba pang kalintulad na problema. Ayon pa sa kalihim, kailangan ng masolusyonan ito ng Department of Transportation upang magiging mas maayos ang paggampan nito sa nakalaang mandato. Bagay na matutukan anya sa pagpasok ng bagong team. Git ni Dizon, ang mga empleyado ang prioridad ng Department of Transportation dahil hindi niya kayang gampanan o gawing mag-isa ang lahat ng mga proyekto ng ahensya. Ako muna tayo dyan sa panig ng Senado. Ang minorya sa Senado ay naniniwalang nasa Pilipinas pa rin ang mga pogo bosses kahit tuluyan nang ipinagbabawal ang operasyon ng naturang scam hub dito sa ating bansa. At umano'y Chinese spy na naaresto ng otoridad ikinabahala rin ng mga senador. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo J.C. Galvez. Naniniwala si Senadora Risa Ontiveros na nasa Pilipinas pa rin ang mga boses ng Philippine Offshore Gaming Operators kahit natuloy ng ipinagbawal ang POGOs sa bansa. Itong ibinunyag ni Ontiveros sa pulong balitaan kung saan anya ang mga high-ranking POGO officials ang dahilan kung bakit namamayagpag pa rin ang mga illegal na POGO. Ayon pa sa Senadora, hindi maglalakas loob ang mga POGO kung wala mga public officials mula sa gobyerno nagpoprotekta sa kanila. Gayunpaman, sa kabila ng pagsisikap ng law enforcement agencies na tuloy ang masuwat ang POGO, nakukulangan pa rin si Ontiveros sa gitna ng pagpapatuloy ng mga scam operations. Yung mga POGO bosses na yan, malamang marami sa kanila andito pa rin, hindi pa lumalabas kasi ino-oversee pa nila yung pag-morph ng kanilang POGO operation sa mas maliliit, guerrilla-like operations. May mga bago pa silang modus, no? Mga travel ads. Kunong travel ads sa simula. Pero sa mag-signify ng interest, parang pasa-sign in nila at i-recruit nila sa mga scam operations na pala. At meron na silang mga na biktima, no? May 12 mga Filipino naghihintay pang ma-rescue sa Myanmar. Yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss nila. Nabahala rin si Ontiveros kasunod ng mga ulat na may mga umano'y Chinese spies na naaresto ng Armed Forces of the Philippines at National Bureau of Investigation. Paniwala ng Senadora, karuktong lahat ito ng mga naunang impormasyon na nabunyag sa kanilang mga pagdinig sa operasyon ng POGO sa bansa. At ganoon din sa mga naunang naarestong nagsasagawa ng espionage sa mga mahalagang tanggapan at lugar sa Pilipinas. Gayunpaman, kay isang senadora sa suwestyon na dapat nang repasuin ng umiiral na espionage law sa Pilipinas at patawan ng mas mabigat na parusang sinumang lalabag dito. Nakakabahala at nakakagalit talaga. Ang kakapal talaga ng mga mukha, di ba? Ang tatapang talaga ng mga apog, di ba? Kasunod na yan ng, di ba, yung unang naarestong mga diumanong Chinese spies na yung ganyang mga espionage equipment nila nakaturo dun sa isang coastline ng West Philippine Sea. So talagang nagsasalubong na yung mga issue, yung mga haka-haka at yung mga ebidensyang lumabas kahit doon sa aming mga POGO hearings. Konektado yan sa presensya ng China sa ating energy system, sa ating power sector, yung kanilang presensya sa ating telecommunication sector. At yan, ngayon nakikita natin yung hindi pa talaga masettle na issue ng espionage. Ultimong sa palibot ng ating mga military at naval at Air Force camps. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Nag-issue ngayong araw si Department of Transportation Secretary Vince Dizon ng isang department order na siyang nag-uutos na bumuo ng Flagship Project Management Office alinsunod sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas pabilisin ang mga proyektong binubuo sa ilalim ng Big Ticket Transportation Projects ngayong taon. Prioridad kasi na mas matapos ngayon ang mga transport system infrastructure para sa mas maalwan na pagbiyahe ng mga commuters at para sa mas mabilis na travel time na din ng mga ito. Sa ilalim ng Department Order 2025-002, layo nito na ang Department of Transportation na Flagship Project Management Office ang bumuo ng mga direct policies at matiyak na nabibigyan ng sapat na atensyon at oras ang pagtapos sa mga naturang proyekto. Ang FPMO na rin ang mismo ang magmomonitor ng implementasyon ng mga direktiba at mamamahala sa magiging status ng mga infrastructure flagship projects. Samantala, ayon naman kay Dizon, siya mismo ang mamumuno sa magiging PMO at ang personal niyang umanong tutukan ang maraming proyekto. Magpapatupad din umano siya ng mga strict timelines sa mga ito para sa agarang pagtapos ng mga ito para makapagpatupad ng target na deadlines para sa mga naturang proyekto. Ang pagpapabilis din na matapos umano ng mga proyektong ito ay ang magiging game changer anya sa transportation sector ng bansa at sa mas mainam na transportasyon ng mga commuters sa bansa. Kaugnay niya, naritong bahagi pinahayag ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon. And the President feels the pain of our commuters. And that's why his primary directive was bilisan natin lahat ng kailangan tapusin mga proyekto. No, and let us focus on the things that we can finish quickly. And let us also focus on finishing the big projects that will really be the game-changing infrastructure projects that will make the daily lives of commuters and motorists. Makikipag-ugnayan naman ang Department of Transportation sa iba pang sektor at mga attached agencies nito para sa mas mabilis na proseso at pagpapatupad nito. Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga update dyan sa Commission on Elections. Mahigit 30 na mga party list groups ang padadalhan umano ng notice to remove ng Commission on Elections dahil sa paglabag sa pagpaskil ng mga campaign posters at voters registration. Planong buksan muli ng Commission on Elections para naman sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2025. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ng Commission on Elections na papadalhan nila ang nasa halos 34 na party list organizations ng notice to remove dahil sa paglabag sa pagpapaskil ng kanilang mga campaign materials. Ang mga party list groups na ito ay ang mga nakita sa pagsisimula ng Operation Baklas na hindi sumusunod sa guidelines ng komisyon pagdating sa tamang pagkabit ng mga campaign materials. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ang kanilang mga nilabag ay maling sukat ng poster, hindi environmental friendly na mga materials ang ginamit at mga nakalagay sa mga hindi common poster areas. Dagdag pa niya na kasama sa pag-uutos ay tanggalin ito sa loob ng 3 araw. Anya ang hindi sumunod dito ay maaaring humarap sa diskwalifikasyon. They will have to remove in 3 days. Otherwise, we will be filing disqualification cases against all of them. Ay kasi nandun yung mga campaign materials nila base sa mga local COMELEC namin sa mga public places. And incidentally, si Commissioner Noli Pipo, ang commissioner in charge ng task force Baklas ng COMELEC. Paligsize po, environmentally unfriendly at saka po nasa maling lugar. Sa iba pang balita, planong buksan muli ng poll body ang voters registration sa Hulyo o sa Agosto. Ito ay kanilang gagawin bilang paghahanda para sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Disyembre ng kasalukuyang taon. Dagdag pa niya na 10 araw lamang nila itong bubuksan sa publiko at inaasahan na nasa mahigit 1 milyon ang maaaring madagdag sa mga rehistradong botante sa halalan para sa Barangay at Sangguniang Kabataan. Ang huling voters registration na isinagawa ng komisyon ay noong Pebrero 12 hanggang Setyembre 30, 2024. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 68 milyon na mga rehistradong botante ang naitala ng poll body. Pagka-10 days siguro mga at least 1 to 1.2 million na mga botante. Kaya lang, katulad ng binanggit ni Commissioner Noli Pipo, talagang pagkahaba po yan. Siguro kinakailangan magawa na kami ng mga satellite registration o kung hindi man, dahil yun talaga namin yung registration sa mga lugar na yan
ang mga kabataan po kasi na 15 to 17, yan yung medyo madami. At yung mga na-deactivate, yung mga hindi nakaboto ng national and local election ng 2022 o ng barangay NSK pala, barangay NSK election ng 2023, at hindi makakaboto o ngayong darating na Mayo, kinakailangan nila magpa-reactivate para makaboto sila sa darating na eleksyon ng December. Nauna nang sinabi ni Garcia na ang taon ngayon ay magiging super election year dahil 3 halala ng kailangang paghandaan ng poll body. National at local elections sa Mayo, Bangsamoro parliamentary elections sa Oktubre at barangay at sangguniang kabataan elections sa Disyembre. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM. Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Bombo International News. Natanggap na ng Israel ang 4 na kabaong na sinasabing naglalaman ng mga labi ng mga Israeli hostage ayon yan sa opisina ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ipinasa ito ng Red Cross sa Israel Defense Forces sa Kerem Shalom sa pamamagitan ng mga Egypt mediators. Sinabi ng Israeli government na patuloy na inaabisuhan ng mga pamilya ng hostage at opisyal silang ipapaalam kapag nakumpleto na ang proseso ng pagkilala sa mga labi. Bilang kapalit naman, inaasahang magpapalaya naman ang Israel ng daan-daang Palestinian prisoners sa loob ng mga susunod na oras. Sa West Bank, sinalubong ng masayang pagtitipon ang pagpapalaya sa ilang Palestinian detainees. Ang pagpapalitan ng mga hostage at bilanggo ay bahagi ng unang yugto ng ceasefire deal sa pagitan niya ng Israel at Hamas na nakatakdang magtapos sa Sabado. Hindi pa malinaw kung may kasunod na pag-uusap para sa pagpapalawig ng tigil putukan. Sa iba pang balita sa ating ibayong dagat, isang hindi pa matukoy na sakit ang mabilis na kumitil ng higit 50 buhay sa loob ng 5 linggo sa hilagang kanlurang bahagi ng Congo ayon yan sa mga eksperto sa kalusugan. Nagsimula ang outbreak noong Enero 21 sa nayon ng Boloco matapos mamatay ang 3 bata na kumain ng paniki. Hanggang ngayon, naitala na ang 419 cases at 53 na pagkamatay. Ayon kay Dr. Serge Ngalebato ng Biroco Hospital, ang mga sintomas ay lagnat, pagsusuka at internal bleeding. Ito ay kahalintulad ng mga kilalang hemorrhagic fever tulad ng Ebola at Marburg. Gayunman, negatibo ang mga pasyente sa mga naturang virus batay sa mga pagsusuri. Ayon sa World Health Organization, tumataas ang bilang ng mga sakit na lumilipat mula sa hayop patungo sa tao sa mga lugar kung saan kinakain ng mga hayop mula sa wild. Mula noong taong 2022, tumaas na ng higit 60% ang ganitong mga outbreaks sa Africa. Karagdagan pa sa mga balita mga kabombo, tiniyak ngayon ng Organization for Economic Cooperation and Development Nuclear Energy Agency na handa ang kanilang panig na tulungan ng Department of Energy ng Pilipinas para naman sa nuclear energy development ng bansa. Sinabi ni Director General William Magwood na bukas ang kanilang panig upang alalayan ng Pilipinas sa nuclear energy initiatives. Ang expertise ng naturang lupon ay nakatulong na rin sa maraming member countries sa issue ng scientific, technological at legal frameworks para sa ligtas na paggamit ng nuclear power. Sa ngayon ay may mga binabalangkas ng tanggapan para naman sa Department of Energy upang tumutok dyan sa nuclear energy related projects. Ang energy roadmap
na kanilang binabalangkas ay sinimulan ng ipatupad at nakibahagi na rin ang Department of Energy sa 68th International Atomic Energy Agency na isinagawang General Conference sa Austria noon po yung nakaraang taon. Samantala, kuha muna tayo ng mga balita sa ating kasamahan. Sindikatong sangkot sa kidnapping ng Chinese student, binubuo ng 22 miyembro na may 4 na Chinese leader ayon yan sa Department of Interior and Local Government. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Kinumpirma ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na 22 ang miyembro ng sindikatong sangkot sa pagkidnap sa isang estudyanteng Chinese sa isang high-end private school sa Taguig. Ayon kay Rimulya, 4 dito ang leader na Chinese rin at 18 rito ay mga dating bodyguards. Sa impormasyon ng DILG, ang magulang ng biktima ay mga dating lisensyadong operator ng Pogo at ang mga suspect naman ay notorious Pogo operator mula 2017 hanggang 2022. Sa ngayon, hindi pa raw gaano makausap ng maayos ang bata, dala na rin ng trauma. Pero ani Rimulya, ibinahagi ng biktima na tinatayang 4 na oras siya ibinahe simulang na makidnap siya at nanatili raw sila sa isang bahay. Sa palitan naman ng mensahe ng magulang ng bata at ng mga suspect, $20 million ang hinihinging ransom. Nang hindi agad na ibigay ang nasabing halaga ay dito na raw pinutol ng mga suspect ang isang daliri ng bata at ipindala ang video sa magulang nito. We are certain that there are 22 members of the syndicate. 4 of them, the leaders of the syndicate, are Chinese, mainland Chinese. 18 of them are their former bodyguards and former henchmen. Una nang iniulat na February 20 nang mag-report ang magulang ng biktima sa otoridad na hindi pa nakakauwi ang kanilang anak mula sa klase. February 21 naman, natagpo ang patay ang driver ng bata sa San Rafael, Bulacan. Sa sasakyan naman, nakita ang mga ebidensyang naiwan ng mga sospek kaya ito natunton ng mga otoridad sa Parañaque at na-rescue ang bata. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ipinag-utos ni Transportation Secretary Vince Dizon doon sa Land Transportation Office na pabilisin pa ang pagproseso ng mga bagong plaka na dapat ay mailabas sa loob ng 3 araw matapos naman ang registration. Tanong nga ni Dizon sa Land Transportation Office kung kaya bang ibigay ang mga plaka sa loob ng 24 na oras o hanggang 48 oras o kaya naman ay 72 oras. Bukod nga dito ay pinapaspasan na rin ng Department of Transportation ang pagresolba dun sa mga backlogs na mahigit 9 milyon na hindi pa naipapamahagi ng mga plaka ng motorsiklo mula pa noong taong 2014. Ang nga sa Commission on Audit, umaabot sa 763 million pesos mahigit ang bayad ng mga motorista para naman sa plaka na hindi pa rin natatanggap. Nagpaplano na ang Land Transportation Office na humingi ng 2.1 bilyong pisong pondo mula sa Department of Budget and Management upang malinis ang kanilang mga backlogs. Samantala, hinimok naman ang Commission on Audit ang mabilis na produksyon at pamamahagi ng mga plaka upang maiwasan ang mga ganitong problema sa hinaharap na panahon. Tuluyan nang iniretiro ng State Weather Bureau ang 8 pangalan ng mga bagyo dahil sa naging impact ng ito sa nakalipas na taon. Ang mga ito ay ang Aghon, Enteng, Julian, Christine, Leon, Nika, Ophel at Pepito. Dahil dito, hindi na muling gagamitin ng Weather Bureau ang mga naturang pangalan sa mga susunod pang bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility. Ayon kay Administrator Nathaniel Servando, ang taong 2024 ang may pinakamaraming na-retiro o na-decommission na pangalan ng bagyo mula noong maimplementa ang kasalukuyang sistema noong 2001. Paliwanag ng Weather Bureau Chief, ang labis na impact at ang kinalaunan ay iniwan na pinsala ng mga naturang bagyo ang pangunahing dahilan ng tuluyang pagretiro sa kanilang mga pangalan. Pawang malawakang pinsalaan niya ang iniwan ng mga ito sa lahat ng sektor sa malaking bahagi ng ating bansa. Ayon sa Office of Civil Defense, inireretiro ang pangalan ng isang bagyo kung nagresulta ito sa pagkasawi ng hanggang 300 katao o kung ang halaga naman ng mga pinsalang iniwan nito sa mga kabahayan
pagsasaka at infrastruktura ay aabot sa 1 billion pesos o higit pa. Bilang kapalit ng mga ito, gagamitin na ang 8 bagong pangalan. Ito ay ang Amuyaw, Edring, Josefa, Kidol, Lekep, Nanulay, Onos at Puok. Gagamitin ang mga ito simula sa Enero 1, 2028. Samantala, layunin ngayon ng Department of Transportation ang paglalagay ng mga clear markings o kaya naman ay mga signages, pati na yung mga palatandaan doon sa mga bridgeway, sa mga busway, para na rin sa mas mabilis na pagberipika kung mga bus passengers o kaya naman ay MRT passengers ang commuter na sumasakay sa naturang partikular na lugar. Ayon nga kay Transportation Secretary Vince Dizon sa kanyang naging pagbisita sa mga himpilan ng Metro Rail Transit at maging sa busway lanes dito sa Metro Manila, napansin niya na mahirap ma-identify kung saan ang pila ng mga sasakay para sa Metro Rail Transit at mga sasakay naman para sa mga bus na bumabiyahe sa naturang lugar. Ayon kay Dizon, nakikita ang solusyon ng kanyang departamento ang pagbuo ng mga bridgeway para naman sa bus passengers na hiwalay sa Metro Rail Transit para naman sa mas mabilis na daloy ng pila at maiwasan na rin ang siksika ng mga tao. Dagdag pa ng kalihim ang paglalagay ng mga signages o mga clear markings upang maiwasan ang pagkalito ng mga commuters kung saan ang iba sa kanila ay hindi alam kung saan ang tamang sakayan. Isinama na rin ni Dizon ang paglalagay ng mga separator o kaya mga palatandaan na naghihiwalay doon sa linya ng mga pasahero para naman sa mas mabilis na pag-identify sa mga ito. Kung ganyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Vince Dizon. Ang ultimate solution dito talaga ay kailangan may dedicated concourse o bridgeway ang busway. Na hiwalay sa MRT para merong yung papasok ng MRT, doon lang sila. At yung papasok ng busway, doon sila sa dedicated ng busway. Nag-ahayo ang busway passengers and MRT passengers. So we have to fix that. No? The quick fix, the quick initial solution would be maybe to provide clear wayfinders, yung mga signs. Kasi ako, between you and me, tawaga ako eh. No, saan ba ako pupunta? Diba? Hindi ko alam kung saan ako pupunta kung busway passenger ako. No? So, I think there's gotta be clear markings there that will help. And siguro yung linya lang, siguro yung mga stanchions, yung nakikita natin sa na hihiwagay yung MRT, hihiwagay yung busway. So, we're going to try to do that quickly. No? Bahagi yan ng mga pahayag ni Secretary Vince Dizon. Samantala, isa pa lamang ito sa mga inuumpisang proyekto ng departamento para yan sa mas mainam na pagbiyahe ng mga commuters dito sa Metro Manila. Sa ngayon ay patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ni Secretary Dizon sa mga ahensya at iba pang attached agencies para naman sa mas mabilis na implementasyon ng mga proyekto ngayong taon. Department of Agriculture nagbabala sa mga balak mag-resell ng National Food Authority rice sa publiko. Kaugnay niyan ang balita niya na tinutukan ni Bombo Bea Piniza. Nagbabala ang Department of Agriculture sa mga residente o tindera na balak mag-reseller ng mga NFA rice sa publiko na maaari silang humarap sa mga kaukulang reklamo kapag napatunayang nagbebenta ng NFA rice ng mas mataas kesa sa benta ng mga lokal na pamahalaan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang ahensya ang pagbili at pagbenta ng mga naturang bigas sa mas mahal na presyo sa publiko. Kapag umano nakatanggap ng reports ang kanilang departamento tungkol sa mga ganitong insidente ay agad nagagawa ng hakbang ang kanilang ahensya at titiyaking huhulihin ng mga ito at saka papatawan ng mga kaukulang parusa dahil hindi naman dapat i-resell o ibentang muli ang mga naturang bigas. Well, hindi talaga dapat yun, bawal yun. Siyempre, kung meron mga reports na ganyan, ihuhulihin talaga natin. Diba? It's not supposed to be resold. Paliwanag pa ni Laurel, maaari naman ang reselling ng mga bigas kung mananatili ang presyo ng bintahan nito sa 33 pesos hanggang 35 pesos kada kilo. Ngunit kung mas mataas ay itinalagang presyo, ito na anya ang hindi maaaring gawin. Sa ngayon, praktikal na umano ang pagbebenta nito lalo na kung ito ay gaya ng mga reselling sa loob ng pamilya o pagbebenta ng pareho pa rin sa inisyal na presyo.
Huwag lamang sa mga negosyanteng maaaring magtalaga ng mas mataas na presyo ng mga bigas na ito para makakuha ng kita o profit mula dito. Okay lang to be resold pala kung 33 to 35 lang din ang benta nila. Diba? Kasi minsan nga, kaya binanggit ko nung nagkasama kami ni Mayor, meron naman mga iba dyan, nagpapabili lang kagaya kayo na yung unang bumili. Sabi niya, yung ate niya kasama niya sa pagbilin, yung pinsan niya nagbilin, kababayad yung mga yun. So technically, bentahan within the family yun. Diba? So we have to be practical naman sa ganun. Wag lang sa negosyante at wag lang ibenta ng mas mataas sa 33 or 35 pesos. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang distribusyon ng mga buffer stock mula sa National Food Authority bilang bahagi pa rin ng pag-aanunsyo ng Department of Agriculture ng Food Emergency for Rice ngayong Pebrero. Sa darating na Marso naman inaasahan na papatak na sa 49 pesos kada kilo ang magiging maximum suggested retail price ng mga imported premium rice sa loob ng mga pamilihan. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Pinisa nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabombo. Kabilang nga doon sa sinalakay ng mga otoridad sa Pasay ang isang hinihinalang pinatatakbo ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Hub sa naturang syudad at nag-ooperate bilang lab at investment scam center sa operasyon na isinagawa dyan sa may Coral Way na matatagpuan dyan sa lungsod ng Pasay. Ginagamit daw dito yung daang gadgets, mga computers at mga SIM cards na ginagamit umano sa panloloko. Nahuli nga ang halos 500 empleyado, karamihan sa kanila ay mga Chinese. Meron ding mga Vietnamese kasama ang 4 pa na itinuturing na scam bosses na na-recover din doon sa kanilang pag-iingat ang ilang luxury cars. Ayon pa sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, garapalan yung ginagawang operasyon ng naturang grupo kahit na may closure order mula yan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Nakikipag-ugnayan na ang mga otoridad sa Bureau of Immigration para veripikahin ang tunay na status ng mga dayuhang nahuli na lahat ay inaresto at dinala sa opisina ng Presidential Anti-Organized Crime Commission para naman sa investigasyon at inaasahang masusundan pa ang naturang mga operasyon. Ipinaliwanag ni Philippine National Police Chief General Romel Marbil na ginamit ng kanilang convoy ang EDSA busway noong Martes ng gabi upang mabilis na makarating sa Camp Crame para sa isang emergency meeting. Hindi naman siya tumutol nang sitahin ng mga enforcer mula sa Department of Transportation's Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang convoy at bigyan ng ticket para sa lane violation. Isang issue na madalas reklamo ng mga motorista. Bagamat hindi kinumpirma ni Marbil kung kasama siya sa convoy, sinabi niya kailangang dumalo ng mga opisyal ng PNP sa isang closed-door meeting kaugnay ng isang Chinese national na dinukot noong nakaraang linggo at natagpuan noong Martes ng gabi. Anya, nauunawaan niya ang ginawang pagpapatupad ng batas ng Department of Transportation Enforcers at hinimok ang mga pulis na tanggapin ang tiket bilang bahagi ng kanilang trabaho. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, kuha muna tayo ng karagdagan pan-report. Itong si Tim Cohn ng Gilas Pilipinas ay aminadong nagkulang doon sa ibinigay na laro ang Gilas Pilipinas matapos naman na mabigo sa ilang sunod-sunod na laban at yung pagpapahinga ng mga players ay pinagsisihan daw ng naturang head coach. Alamin natin ang iba pang balita mula kay Bombo Grant Hilario. Aminado ang kasalukuyang coach ng Gilas Pilipinas na si Coach Tim Cohn na hindi maayos ang ipinakitang laro ng koponan matapos itong matalo na magkakasunod sa mga nakaraang laban.
Sa isang panayam, inahayag mismo ng naturang coach ng national team na nagkulang sila sa ibinigay na performance at sinabi pang hindi din naging maayos ang isinagawang depensa sa mga nagdaang laro. Matatandaan na dinanas ng Gilas Pilipinas ang masakit na pagkatalo buhat nang sila'y tambakan ng mga nakatapat na koponan ng New Zealand, Chinese Taipei, Lebanon at Egypt. Kaya naman, bagamat sunod-sunod ang nasaksiyang pagkatalo ng pambansang koponan, positibo namang ibinahagi ni Coach Tim Cone na ang mga pagkatalong ito ay magsisilbing aral upang mas magpursige sa mga susunod pang laban. And we can use any excuse that we want. The bottom line, we didn't play well, and we didn't defend well, and that's really got to be our calling card. That was our calling card in Latvia. That was our calling card when we played New Zealand here. It's our calling card in the Asian games. But it was really on me. I just didn't emphasize it enough, and it showed. And so hopefully we learned some lessons and move forward. Samantala, pinagsisisihan naman ng naturang coach ng Gilas Pilipinas ang naging desisyon nito na paglaruin pa ng dire-diretso ang kanyang mga players na anyay isa sa mga rason kung bakit napagod ang mga ito at natamo ang ilang beses na pagkatalo. Now we know how to set things up better, I think, next time around. We'll be smarter, not play 3 games in a row. If I have a regret is that I didn't rest Justin and Junmar and maybe Scotty and AJ in one full game in Doha. I should have not even played them in game 2. You know, I should have not played them against Lebanon, maybe played them against Lebanon, not played them against Egypt. Kaugnay pa rito, tiniyak naman ni Coach Tim Cone na patuloy ang kanilang pag-a-adjust dahil sa hindi nila makakasama ngayong taon ang Gilas player na si Kai Soto na anyay may malaking mayaambag sana upang manalo ang koponan. You know, we know we're going to be without Kai for the rest of the year, so, you know, we're going to have to weather that storm without him. Like I said, it's like PBA, you know, you lose your number 1 player, your star, you have to play 3 conferences without him. You know, it's really, really hard. It's hard to stay and maintain your level of play. Para sa Bombo Network News, Bombo Grandelario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, patuloy ang pag-arangkada ng Detroit Pistons sa NBA matapos nitong tambakan ng 20 puntos ang number 2 team sa Eastern Conference, the Boston Celtics. Ito na ang ikawalong magkakasunod na panalo ng Pistons. Isang panibagong achievement yan na hindi pa nagagawa ng kupunan mula ng taong 2008. Nagawa nga ng Pistons na tapusin ang 6-game winning streak ng defending champion. Gamit naman ang halos 53% ng overall shooting percentage. Sinamantala ng Pistons ang hindi paglalaro ni 2024 NBA MVP Jaylen Brown upang makapasok ng kabuang 47 shots habang binabantayan din ang rebounding at kumamada ng kabuang 51 rebounds. Tanging 33 shots lamang ang naisagot ng Boston at hindi nito nagawang makipagsabayan sa depensa ng Detroit sa kabuuan ng kanilang laban. Kumamada rin ang Pistons ng 13 steals at pinilit ang defending champion na gumawa ng 17 turnovers. Hanggang tanging sa 3-point area lamang lumamang ang Boston kung saan ay naipasok nito ang 21 puntos para sa 3-pointers kontra sa 13 lamang na naisagot ng Pistons. Gayunman, hindi naging sapat ang naturang mga 3-point line shots para naman maisalba ang kampyonato ng naturang kupunan na dati ay hawak-hawak nila. Ngayon ay nagkaroon na ng bahid ng kabiguan. Muling pinangunahan ng bagitong guard na si Cade Cunningham ang kanyang kupunan at nagbulsa ng 21 puntos at 11 assist. Habang 26 na puntos naman ang naiambag ng bench na si Malik Beasley doon sa naturang laban. Sa Boston, tanging si Jason Tatum ang gumawa ng 20-point performance at meron siyang 27 points, 6 rebounds. Doon pa rin sa naturang laban. Entertainment News.
Nakipagkita si dating Ilocos Sur Governor Chavez Singson kay Hollywood action star Jean-Claude Van Damme para sa paggawa ng isang pelikula. Ayon kay Singson, gagawin ang pelikula sa Pilipinas kung saan itatampok din dito ang Vegan City, isang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization World Heritage City. Mismong si Van Damme ang magsisilbing producer ng gagawing pelikula at inaasahang makikita rito ang ilang matitinding action stunt kung saan nakilala ang action star. Sa kasalukuyan, wala pang inilabas na buod ng gagawing pelikula habang binubuo pa ang magiging cast nito. Samantala, sa pag-uusap ni Singson at Van Damme sa Central Hong Kong, tinalakay na dalawa ang magiging kolaborasyon sa gagawing pelikula. Nakilala si Van Damme sa buong mundo dahil sa magaganda nitong action film tulad ng Universal Soldier, The Quest, Double Impact, Hard Target at maraming iba pang pelikula na karamihan ay sumisentro sa kanyang martial arts skills. Sa dagdag pang balita, nakauwi ng mga kabombo sa kanilang mga pamilya ang 24 na na-rescue ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard substation dyan sa Romblon. Ito ang naging ulat kasunod ho ng balita itong lula ng motor bangka na El Carmen na pumalaot yan sa karagatang sakop ng Sitio Ipil, Barangay Lunos, Romblon. Mga rito ay ipinagbigay alam ni Eric Macaya na siyang may-ari ng MB El Carmen ang naturang pangyayari kung saan ay nagkaaberya ang makina ng kanyang motor bangka sa nasabing lugar. Bilang tugon, agad namang nagpadala ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard Romblon sakay ng local government unit rescue boat na One Romblon upang suriin ang sitwasyon at isinagawa agad ang rescue operation. Pagdating naman sa lugar, natagpuan ng Coast Guard team ang El Carmen na hindi gumagalaw at nakaangkla bilang pantugon naman sa malakas na current o yung agos ng tubig. Ang mga tripulante ng naturang bangka kasama ng 24 na pasahero ay agad namang nailigtas at nananatili doon sa loob ng naturang sasakyang pandagat. Agad ding tiniyak ang kaligtasan ng mga ito sa pamamagitan ng pagsaklolo ng team na rumisponde. Ligtas na nahila ang motor bangka El Carmen papunta naman sa Barangay 1, Poblasyon, dyan sa Romblon, kung saan ho ay ligtas na nakababa ang nasa 24 na pasahero na nasa mabuting kalagayan at nakauwi na sa kanilang pamilya. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nagbabala ang Commission on Elections sa mga senatorial candidates at party list groups na nakarehistro ng kanilang social media campaign platforms, ngunit hindi kumpleto ang requirements. Inabisuhan sila na hanggang Marso 7 na lamang upang isumite ang mga kulang nilang dokumento o baka matanggal ang kanilang mga online campaign websites. Ayon kay Commission on Elections spokesman John Rex Laudianco, 13,000 mula sa higit 18,000 na nag-file ng certificates of candidacy ang nag-apply para irehistro ang kanilang social media platforms. Binanggit na may mga senatorial candidates at party list groups na kailangan kumplituhin ang kanilang aplikasyon bago ang deadline. Ang mga hindi makarehistro o hindi compliant ay hindi magagamit ang kanilang campaign platforms at nangako ang mga social media platforms na tatanggalin ang mga hindi rehistradong website. Nilinaw ng Commission on Elections na ang Marso 7 na deadline ay extension para sa mga non-compliant lamang at walang extension para sa mga hindi nakapagrehistro bago ang Disyembre 13, 2024. Sa puntong ito ng ating balitan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Itong petitioner, mga kabombo, kaugnay doon sa usapin ng PhilHealth fund transfer patungo doon sa National Treasury ay umaasa na magkakaroon agad ng mabilis na resolusyon ng kataas-taasang hukuman ukol naman sa naturang issue. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Hangad ngayon ng isang health reform advocate na magkaroon ng merit ang inihaing petisyon sa Korte Suprema na nagko-question sa constitutionality ng zero allocation ng pamahalaan sa Philippine Health Insurance Corporation sa ilalim ng 2025 budget. Ayon kay Dr. Tony Liachon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nais niyang mapabilang sa oral argument sa darating na Abril, ginit kasi ng opisyal na unconstitutional ang kawalan ng subsidiya sa state health insurer dahil sa paglabag
Paglabag nito sa Syntax Law at Universal Healthcare Law, paliwanag nito na taon-taon na dapat na naglalaan ng pondo ang pamahalaan upang masiguro ang pagpapatupad ng packages ng PhilHealth kasabay ng pagbabawas ng premium rate dahil umano sa kawalan ng subsidiya ng pamahalaan ay mapagkakaita ng mga indirect contributors habang naipapasa ang bigat sa mga direct contributors. Samantala, kinestyon rin ni Leachon na hindi napag-aralan ang report ng Commission on Audit simula taong 2021 hanggang 2023 na hindi na financially stable ang PhilHealth. Nilinaw rin ito na walang kinalaman sa politika ang timing ng paghahain niya ng petisyon kundi ginawa lamang ang hakbang para sa mga mamamayang Pilipino. Kung makita ng Supreme Court na meritorious dyan, mapag-aralan natin so that we can prepare for April 1. Kasi meron ng sinetad na timeline ang Supreme Court kung kailan nila ito pakikinggan. It's April 1. And kung makasama tayo, then we will contribute and add value. Kung hindi makasama, that's fine with me. Ganun talaga yon. I roll the dice. Hopefully, I can get a lucky 7. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Operation Baklas isinasagawa na ng Commission on Elections doon sa bahagi ng Dagupan. Illegal na mga campaign materials, tinanggal na. May detalye dyan ng Bombo Radyo Dagupan. Nagsimula ng Operation Baklas sa lungsod ng Dagupan na bilang bahagi ng paghahanda para sa darating na 2025 local at national election. Ang operasyon ay nakatutok sa mga iligal na materyales sa pangangampanya at nauna na ngang pinuntahan ay ang bahagi ng barangay tulad na lamang ng Lukaw, Tapuaca, Karanglaan at Mayumbo na umabot na agad sa isang truck ng mga inalis na poster at materyales. Ayon kay Atty. Erickson Organiza, Provincial Election Supervisor, ang mandatong ito ay sa ilalim ng Commission on Elections sa COMELEC kung kaya't mahalagaan niyang sundin ang mga pamantayan ng COMELEC tulad na lamang ng may tinalagang lugar para sa pagpapaskil at mga sukat ng materyales upang maiwasan ang paglabag sa mga regulasyon. Sa ilalim ng Oplan Baklas, ang mga campaign materials ay pinaskil sa mga hindi pinapayagang lugar tulad ng mga pribadong ari-arian ng walang pahintulot, mga infrastruktura tulad ng poste ng kuryente at mga puno at mga lugar na hindi tinalaga bilang common poster areas ay tinuturing na iligala. Gayon din ang mga materyales sa lumalabag naman sa tinakdang sukat. Samantala, hinikayat naman itong mga lokal na kandidato na magkaroon ng pagkakataon na tanggalin na ang kanilang mga campaign materials na nakapaskil sa muling lugar bago pa man magsimula ang kanilang muling operasyon sa Marso 28 kung saan magiging opsyonal para sa kanila na mismong alisin ang mga materyales. Dahil sa inisyatibang ito, may papakita nila aniya ang kanilang pagiging isang lidera. Hindi lang siya nationwide, province-wide. Pwede ring on the initiative of the election officer, kahit sarili nilang schedule, halimbawa Dagupan lang, hindi sasabay sa ibang jurisdiction, pwede yun. Individual posters at yung mga group, maximum of 2 feet by 3 feet lang talaga yan. Mag-i-exceed lang siya kung yun ay sa common poster area. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mag-update naman tayo sa pagkakataong ito doon sa farm gate price ng kamatis na bumagsak na ang presyo hanggang 6 na piso na lang ang kada kilo. Habang dito sa ilang lugar nga sa Metro Manila ay nananatiling mahal pa rin ang naturang produkto. Alamin natin ang mga update dyan sa report ng Bombo Radio Kawayan. Bumagsak pa ang presyo ng kamatis sa Region 2 bunsod ng magkakasabay na pag-ani ng mga magsasaka. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Maria Rosario Pakarangan, Chief ng Agribusiness and Marketing Assistance Division ng DA Region 2, sinabi niya na ang farm gate price na ngayon ng kamatis sa Nueva Vizcaya Agriculture Terminal o NVAT ay 6 pesos na lamang ang kada kilo. Dahil dito, naglalaro na lamang din sa 15 pesos to 30 pesos per kilo ang retail price ng kamatis sa lalawigan ng Cagayan,
10 to 15 pesos per kilo naman sa Isabela, 20 to 40 pesos sa Quirino at 15 to 30 pesos naman sa Nueva Vizcaya. Ayon kay Pakarangan, wala ng profit ang mga magsasaka kung magpapatuloy ang ganitong presyo. Nakikipag-ugnayan naman ang kanilang ahensya sa iba't ibang buyer sa Metro Manila para magkaroon ng opsyon ang mga magsasaka kung saan nila ibibenta ang kanilang mga produkto sa mas mataas na presyo. Dahil sa mas madalas na problema sa oversupply ay target nilang magtayo ng food processing plant sa Region 2, ngunit sa ngayon may mga inaantay pa silang equipment na may kabuang pondo na 20 million pesos para matapos ito. Mayroon namang programang NVAT na hinihikayat ang mga LGUs at iba pang stakeholders upang mabili ang mga kamatis at maiwasan ang pagkasira. Kung titignan po natin sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal, which is the more or less the farm gate price at the wholesale price, ang presyo po ng kamatis doon ay nagre-range po ng 6 pesos. Ngayon, 6 pesos po yung presyo ng kamatis ngayon. So, ito yung masasabi natin na talaga naman tinitignan natin yung production ng bawat region ay ganun din yung presyo ng kamatis ngayon to other regions, mababa din kasi halos yung peak production ng kamatis ay nagsabay-sabay din. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Cebu City Police Office tiniyak na mananatiling ligtas ang lungsod na tirhan at maging para naman sa mga trabaho at negosyo. Kaugnay niyan, narito ang detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Tiniyak ngayon ng Cebu City Police Office na manatiling ligtas na lugar na tirhan ang lungsod at maging para sa mga trabaho at negosyo. Sa ginanap na groundbreaking ceremony kahapon sa bagong gusali ng Cebu City Police Office, inihayag ni Acting Director Police Colonel Enrico Figueroa na ang groundbreaking ay patunay lamang sa collaborative effort sa pagitan ng lokal na pamahalaan at law enforcement upang mapaunlad ang isang mas ligtas na kapaligiran para sa lahat ng residente. Ang bagong 3 palapag na gusali na idinisenyo gamit ang mga makabagong amenity, kabilang ang isang modernong gymnasium, ay naglalayong bigyan ng mga tauhan ng kapulisan dito ng pinahusay na workspace upang itaguyod ang fitness at well-being. Bukod sa inisyal na 49.9 million pesos na budget na kailangan para sa pagpapatayo ng gusali, maglalaan ang lungsod ng pondo para matiyak na ang mga opisina ay may sapat na kagamitan. Nagpahayag pa si Figueroa ng taos-pusong pasasalamat sa Cebu City Government sa ipinaabot na walang sawang suporta. Dahil dito, tiniyak niyang nanatiling matatag ang pulisya sa kanilang pangako sa kaligtasan at seguridad ng mga residente ng lungsod sa pamamagitan ng kanilang nakataong kampanya laban sa kriminalidad. Matatandaan na una nang binigyan ng mga bagong baril at sasakyan ng pulisya dito para mapahusay ang kanilang operasyon laban sa kriminalidad. We will ensure that Cebu City is a place safe to live, a safe place to work and do business. And we assure you that these resources will be maximized to ensure the safety and security of our community. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga balita at impormasyon. Maaari po ninyo tutukan mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng iba't ibang platform. Kahit nga itong Bombo Network News, pwede nyo pang balik-balikan sa pamamagitan ng ating mga digital platforms. Nariyan ang Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa parte ho ng Mindanao, nariyan ang ating mga himpilan. Doon sa mga naghahanap ng mga programa, Cebuano Speaking Program sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, maging ang Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Samantala, doon sa mga Hiligay non-speaking, nariyan naman ho ang Bombo Radio Coronadal. Bago tayo magtapos, sama-sama tayo para sa prayer for the healing of Pope Francis.
Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Bas Radio. Bombo! Jeda Patrick Mabilog. I-check tani ang mga balita karon nagika naman iya sa mga Iloilo City Hall akip na sa latest update later on sa sining nagaluntad nga vehicular accident dira iya sa mga Sunset Boulevard nga ginakaulamiran sang isa iya ka pribado nga salakyan kag isa ka food delivery rider. Check tanay this time si Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. Lantaw diri Bombo Cham sa Iloilo City Legal Office nga posible ni siya nga mapasakaan sang kaso nga anti-graft and corruption ang nagligad nga administrasyon o kun ang administrasyon nga nagkapot sang deal sang joint venture agreement kaupod ang Double Dragon Corporation. Sa interview sa Bombo Radio, kay Attorney Joseph Edward Arenio ang kabahin man sang nasambit nga opisina, iyagin pahayag nga ang ila manabi nga pag-imbestigar diri Bombo Cham nakitaan gid nila sang madamo nga mga violation ining joint venture agreement sa iya ganing istorya. Do tip pa lang ni siya kuno sang iceberg ang sugid niya sa aton nga mga violations sang joint venture agreement. Una diri nga violation ang ining Iloilo Guimaras Ferry Terminal nga part sang joint venture agreement, hindi ni siya registered sa SEC man abi sang 2013 kundi na-create lang gid ini siya ang amo siling nga korporasyon sang 2016 gid lamang Bombo Cham. Pati ang Double Dragon Corporation hindi man ni sila valid nga magsulod sa isa ka agreement man abi para sa isa ka ferry terminal nga patukod man Bombo Cham. Kag isa pa gid diri nga ang ilang kabahin sa joint venture agreement kaya dapat hindi allowed, di ba, magbutang sa isa pagid ka ferry terminal, just like ang mo to ganing isa ka ang FJ cruising to or cruise do that time nga nag inquire kun tani sa komitiba nanday Councilor Cedric Cabaluna, the reason why nga nagbata ining issue man abi ati amo na ako nga part sang joint venture agreement is hindi ra siya kuno insakto man or dapat based iya sa nedang pagsulundan yung guidelines dapat free trade Bombo Cham dira sa area nga dira sa or diri sa bahin man sang Iloilo City. Kag sa gihapon wala gid sang response man or any communication. Halin sa Double Dragon Corporation ining nabaton abi o kun may nabaton ang City Legal Office but silingon silent pagid ini sila tubtub sa subong Bombo Cham. The last time kuno sang February nga ni nagpadala gid man sila sang sulat. Pero ti ang Iloilo diri nga branch hindi sila magbaton, the reason why ginmail nila ini sa bahin gid sang Manila para nga dito ipa-receive Bombo Cham, pero ti tagaan pa nila sang another week ang Double Dragon Corporation kay ti i-check yar pa nila by Monday kung na-receive gid man nila formally ang letter halin sa bahin sang Iloilo City Legal Office Bombo Cham. Pamatian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag man ni Attorney Joseph Edward Arenio sa atong interview. So far, after 2 letters ng padala sa City Legal, wala pa sang response whatsoever. No? But we will check on the return card. Actually, that was sent through mail with return card. Kaya hindi nila pagbatunon diri sa office nila. Yes. Dapat ituwi ko na sa Manila. Yes. So we sent it again by mail with return card. Okay. Pero attorney, ang hambal na hindi sila magbaton. Any personal communication since it's all over the news naman sir nga ang mo silang sitwasyon, nag-reach out sila sa inyo dito? So far, we have not heard any communication from them yet.
So, bali sir, nag-back pay na nga kagad sila 1 week nga. Yeah, because of, ang meal natin medyo, we have to give allowance to them. No? But in the meantime, we are looking at the process, how they came about with that JBA. No? We are doing our homework, man. Probably later on, we might be forced to file a case, no? So we are looking into how the JBA came about. Pero sir, ang timeline, sir, kasi ang ganit ka mo padala luwat ng letter? I think February, Friday, I think that was the last supplemental letter that we sent. Kay previous to that, around mga Monday, we already sent our letter. That was, 14 gig. 14. Yeah, February 14, we sent it to them. Pero previous to that, I think a Monday or Tuesday, we already sent them a letter. Another demand letter? The first letter, yeah. Yes. So, bali attorney, 14, tapos may 1 week lang na receiving days sabi nila. But by Monday, we will check on the postmaster kung na-receive to. By March 3? March 3, yes. Correct. Okay. So, hindi sila pa sa confirmation nga na-receive Wala. nila Yes. ang letter ever since 14 man 3 weeks, 2 weeks. 2 weeks, 2 weeks, yeah. Okay. It means, attorney, sa letter na kabutang dito, meron sila 5 working days To respond. reply. Oo. Yes, but that's the way we gave them another week in order to reply. So, bali to assume, bago nila by March. So, another week naman, 5 working days. We will see kung nabato nila and we will count from that. Sa return, receiving date, yeah. Pero attorney, with all of this, mga talagang sir nga, kung mahitso lang man tani on their level, abi ining joint venture agreement na inyo lang abi sir, mahitsukan niyo, may mga ginaplano na kamo sir to ask sila ng mga terms and conditions abi attorney. The terms and conditions as stated sa GBA, we found so many conditions, not only the rates, it's not only economic but legally we are questioning how it came about. Like the city is not allowed to put up another ferry Iloilo Guimaras, and under the NEDA guidelines that is contrary to free trade, no? So that is restrictive. Imagine that for 25 years. And also there is a condition there that it is subject to another renewal at the option not of the government but of the other party alone. Balik sila lang may right yan Yes. to kwan. Okay. To renew it for another number of years. So those conditions are actually non-acceptable supposedly. Pero on your end sir, nakita ninyo nga may mga irregularities ang ginbago ng joint venture agreement ng wala man sir? Basically there are a lot. And we are actually preparing the comparative, what is stated therein, what is stated under the law, and we look at the, not only the economic. To begin with, the authority given to the former mayor to enter into a joint venture agreement with another corporation. But what was approved is also another corporation. And there is a corporation there stated na hindi pa registered at that time. Ang Double Dragon? Ang Iloilo Guimaras Ferry Terminal. It was only registered in 2016. Okay. While the GBA already started. Ongoing na. So conscious ang law, sir, ng... You can call that, it is beyond their... even Double Dragon is not authorized to operate a ferry terminal. That time. Even now, I think there's not. That's why there is that Iloilo Guimaras Ferry Corporation. Bombo, Cham, nabatian sa mga kabombo natin ng kabahin sa nang pahayagman ni Attorney Areño sang Iloilo City Legal Office. Curious lang ko kung maghambal ka mabilog administration. But silingon, lakip si former Vice Mayor John III Espinosa. Lakip nga pasakaan sang kaso ang mga that time members ng Sangguniang Panlungsod, former City Councilor Yelix Tupas, Lady Julie Grace Baronda, Jason Gonzales, the late Joshua Alim,
Jose Efrain J. Treñas III, Lyndon Acap, to name a few, no? Councilor Jeffrey Ganson, former Councilor Jeffrey Ganson, sino pa gina? Councilor Nava, Ed Piñaridondo, Councilor Inday Lisulueta, Butsi Rotse, Arman Parcon, the late Arman Parcon, Rodel Nava. Agado, and Clarida Nava. Kay Tibong Botcham kay ang ining mga terms and conditions on the levels ng City Council. Amo na ganing ang before nila i-authorize si former Mayor Jed Patrick Mabilog, ginabasa di ba dapat ang mga terms and condition, ano ang Yes. matabo, mga technicalities, di ba? Sa SP na siya nga level, posible Bong Botcham kay kumbaga sa ila pa lang daan yung level dira mo kung wala nila na-authorize si former Mayor Jed Patrick Mabilog, And Amo na ang siya. scrutinize, ang pag-scrutinize or ang pag-scrutinate kung tani, hamako nimo after 12 years. Subong ta pa lang yan nabalaan nga wala gali ma-register ini sa Securities and Exchange Commission ang Guimaras Iloilo Ferry Terminal that time samtang nga ongoing ang pagpatigayon sang or pagduso sang joint venture agreement. Diba, kun mo for how many years Bong Botcham, subong lang nabalaan. Anong amo na? silingon? Mabilog administration, dalaan to mga ginpang-mensionar ko nga mga pangalan. Posible Bong Botcham kay amo na gani mo kung wala na kung na-scrutinize on the level palang kunta ni isang sangguni ang panglunsod. Nabalaan nga amo na gani kay di ba on their level sila naghambal nga paano amo lang ni ang registered, paano ni mangin operational, ano sining sistema kay hatag sila authority kay former Mayor Jed Patrick Mamilo Bong Botcham amo ng sistema kun tani. Kung pa sa kanila sang kaso, so be it, tulaton tayo. Amo na gani pero Pero ang kung si former Mayor Mabilog lang ang kasuhan, do medyo paminsar lawig ang mga pumuluyo siguro sa syudad sa Iloilo. Nga dali lang. Di gin-authorize nila ang alkalde nga mag Pirma. Gin-authorize, ginatagan nila sang authority ang alkalde nga mag pirma sa mo siniyang joint venture. Kag karon damo gali isang mga discrepancies. Paano nakalusot to sa mga matanda nga konsihal sadto? Amo na kay Bong Botcham, amo na ka-importante kung magpili isang mga konsihal para sa syudad sang Iloilo kay ang mga amo sini balang nga klase ka mga deal nga ginasudlan sang Iloilo City Government kay paghatag sang authority bala hindi lang nga do deliberasyon lang balabi nga do for compliance lang abi pero ang amo sini makatuga gid sang dako nga epekto kung ano ang ilang desisyon sa baging sang konseho pero with this one lang taon ta kay ang ginaubra man sang City Legal Office subong hindi sila galabot sa point sa like amo na kasuhay bala do ang ginapangita nila sa bunga punto tani maremedyohan ning joint venture agreement ka maka meet halfway ang Double Dragon Corporation kag Iloilo City Government para mangin win-win situation na lang kuntani kuno Bong Botcham. May posibilidad man kuno nga basi si former Mayor Jed Patrick Mabilog lang ang ila sining kasuhan. Kay siya lang ang nagpirma. Pero kung wala siya ginhatagan sa authority, hindi man siya magpirma. Di ba? Pero amo na ba Botcham lang taon ta kay as of now wala pa man nabalaan gid kay wala pa bigid abis ang response di ang Double Dragon Corporation nga do malbibisan do text lang or tawag nga nabala batian namon balita nyo da ang gina-question nyo di ang joint venture agreement do mga muna kung tayo Bong Botcham nga puro papatsyag wala gid lang kung gid kuno until now pero tiga hulat-hulat man sa gihapon ang City Legal Office legally sa sining mangin response nila sa letter nga gin-mail gid nila manually Bong Botcham sa bahin sang Double Dragon Corporation. All right. Idugang talang ang balita diri man Bong Botcham subong hapon no diri sa bahin sang Baybay area diri sa bahin sang Arevalo ining padayon nga slalom race competition nga kabahin
sang Paraw Regatta Festival subong mga lapaw-lapaw lang gid mga launay media magasugod na ang championship level o championship gid para sa tatlo ka mga kategory sang sining mga baruto diri Bombocham. Halin din sila sa amo na gani halin sa Boracay, Tigbawan, Leganes, diri sa Santo Niño Sur kag Santo Niño Norte nga mga participants man abi sa mga kabombo natin gid gusto manghingagaw, pwede gid sila makaapas diri Bombocham. Amo ning do championship pa man lang by Sunday amo gid ni ang main event, ang main race event gid ni around madugay-dugay gini siya mga 25 to 30 kilometers diri ang ginalantaw nga race gid diri nga path gid abi or kalawigon nila as of now iyado around 5 kilometers lang diri Bombocham sa mga gagmay abi nga baruto. Tema sa mga kabombo natin nga gusto manghingagaw kag gusto maglantaw, mag-aapas lang sila diri sa bahin sang baybay area sa may distrito sang Arevalo, Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniyang balita. Philippine Standard Time 15 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby kay check ko na this time balita ni Bobo Jomar Villa ang kasugpon ang update sa sining nagluntad nga vehicular accident dito iya sa may area sa Sunset Boulevard. Kag ining dugang sining mga impormasyon diri sa aton man sining pagpangalagad. May kantana naman niya karon banwa sa sining pagwa sang mando nagikan sa Iloilo City School Superintendent nga hindi anay uyaton sang klase or i-suspend anay ang manunudlo, no? Nga ginpabombo nga wala iyang gipakuha sa nga exam ang iya siniiyang nga estudyante kay way kuno makapasa sang project. No? May memo kuno nga hindi anay ini siya makahiwat sa klase sa iya sini nga mga estudyante. Check ta si Bombo Jomar Avilla. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Update diri karon Bombo Champ sa sining nagluntad sining aksidente sa may Sunset Boulevard, no, crossing sang Suok sakop sa may distrito sang Arevalo na tigayon naton diri karon pakigangutan ang responder, no, nga augment sa area kagamuni ang ginsakyan sa sining driver sa motorsiklo matapos nga nabungguan ini, no, sa pribado sining salakyan sa nasambit sining lugar. Ang driver sa motor amo ni si Jonasardo Abong, 26 anyos, residente sang Project 6 sa may Barangay Suok sa distrito sang Arevalo. So ang natabo bangod sa impact, sunod diri kay John Librilla, ang responder sang Uton Search and Rescue Team, na nga muni ang nagdala sa hospital kay that time natabuan nga sila, no, ang malapit sa lugar kag nalabayan nila ang ining nasambit sining nagluntad sining aksidente. Rason nga ini ang ginrespondihan. Suno sa natungdan pagkakita na sa sining nasambit sining individual, malayo na, no, ang distansya sa iya sining motorsiklo, siguro more or less mga 10 to 15 na meters. Kag nakita nga dugoon, no, ang iya sining lawas, especially sa naulo sining kung sa ulo sining porsyon sang iya sining lawas kag way na ang iya sining ginasuksok nga helmet nga posible at tumabog sang bumunggo ini sa may nasambit sining salakyan o kung sa sining pribado nga salakyan. Ang initial nga assessment suno sa natungdan ginakabig kuno nga critical, no, ang iya sining kondisyon bangod sa impact man sang salakyan sa iya sining lawas apisar nga nakasuksok ini sang helmet. Kag at the same time ginalantaw nga may posible pagid nga mga apila sa iban sining nga parte sang lawas o kon injury nga nangkon ang biktima. Galing ti that time ang una amo ang kung paano, no, nga matransport dala sa ospital ang biktima. Nagproblema pagkani sila kay that time away sang
attending physician, no, kay do bag-o sila nagdulong sa pasyente sa ospital ti pabalik na kuntani ini sila sa may banwasang Uton, Iloilo. Pero ti bangod sa Call of Duty amo to ginrespondihan la nila kag nagpangayo na sila dugang sining bulig, no, sa mga naglabay sining mga ambulansya man sa kung paano nga buligan na lang andala sa may pinakamalapit sini nga ospital Bumbuchamp. Ari lang confirmation no kabayon sang pahayag ni John Librilia ang OSART responder sa mga interview sa Bumbu Radio. Sa OSART, sir? OSART John Librilia. Kamusta ang biktima, sir, ang driver ng motor? Balikan kay na so parang ang biktima so GCS3 siya tapos kinatubukan na dito sa may ospital kinabot na iya nga father. So kay na hindi man namon sila nga matutaligid dapatan sa kay ang amon nga ambulance transport lang. Okay. So nagdulong kami sang patient namon sa may crossway. So pag-abugin namon di kina nakita namon nga may BA kay tabal si Muli Cardona nga sila nga dol may BA. So automatic na naog kami. Nakita namon nga ang driver nagahaplak na sa lupa tapos sa dalan tapos wala sa helmet. Then balido ginrespondihan nyo lang gani? Ginrespondihan namon. So ang gin-check namon nga lang gid ang matag namon dira spine board lang tapos wheelchair kag may oxygen mga may. So wala kami sikular. Then nangayo kami bulig sa iyasang San Joaquin nga naglabay man. Nagbulig sila pero ang ila man nga patient nga gawa man sa ospital. Then may may Good Samaritan man nga rescuer nga nagkadto diri nagbulig sa akon. Kag gumayara sa dala nga sikular. So amo to ginkarga namon diri sa may spine board din sa stretcher kag loading go namon sa may medical city nga nearest hospital. Okay. Kamusta ang assessment mo sang ginrespondihan yung driver? So ang assessment namon na critical gito ang patient pag do na mo kina kay ang bleeding ulo gito nan. So kung kina bago kami nagalin do may mga fracture sa iya nga mga tiil. Kag sa kamot amo to nga ginano. So hindi lang naton kay siyempre dito na mag-endorse namon sa ospital. Medyo nadugayan lang kami kay ang iya nga father wala pa kabot. Okay. Conscious or unconscious? Ano gisa yung isa? Unresponsive ang patient conscious. Pero ginawa sa sir? Oo. So okay. So kita mo ano kalayo sa motor kina anong posisyon niya? Bali dito sa kina may mga dugo. So ang takilid siya pag di naman ang iya nga kamot blood o na posisyon niya kay siguro may mga base suspected dislocation or fracture iya sige sir. Thank you sir. Si John Librilia ang respondent diri karon sang Uton Search and Rescue Team, no? So ano gid bla ang natabo sinim? Based diri sa pagpangusisa naton sa initial investigation, ang involved sini ang motorsiklo kag ang ining pribado sining salakyan kung sa diin ang salakyan halin diri sa may Mandurriao, diri siya nag-agi sa may Sunset Boulevard, going sa may Banwasang Uton. Na ang motorsiklo naman adri siya halin sa may piyak sini nga side sang dalan, sakop man sang suok, makadto siya sa piyak sini nga side, sakop man sa nasambit sini nga barangay Bumbuchamp. Unfortunately, pag abot sa area, based diri sa initial investigation, madasig no ang pagpadalagan sang salakyan kung sa diin ang motorsiklo amo ni gina karon ginimbestigaran kung balagol pila siya tumabok o kung inanay nga pag-cross sini sa dalan rason nga naabutan nabungguan sa sining pribado sining salakyan. Paano na na-establisar Bumbu Jomar? Paano na-establisar? Paano nagluntad ang insidente? Based sa investigation, ang halin sa may Mandurriao ang salakyan pakadto sa Uton, ang motor ginapaya golpe kuno tumabok o kung nag-cross sa dalan sa intersection sang Sunset Boulevard sakop sang Suok Arevalo. Amo tong nabungguan sa? Amo tong nabungguan. All right. Ginapayag to madasig idalagan sa salakyan. Siguro ti amo to nga waya na applyan sang brake, amo to nga nalabot no sa bumper sini, amo tong damage makita sa windshield. May bilog, amo to kuno dito nakaigo kuno ang helmet sang biktima, amo to tumabog kag pagkakita
away ni siya sang suksok sining helmet. Ang suksok sining helmet kita tamay ara na sang damage posible man sa impact sining na angkon bombo champ no sa ton sining mga kabombo. And sunod diri sa pagpangusisa na tundugang ang isa man sa gidalang tawo nga bangod way sang mga traffic sign no nga napahamtang sa area kay kumo ang Sunset Boulevard duway pa ni kuno ma-turnover sa city government mabutsab amo na nga duway pa matutukan gid no kung paano nga ma-plastar no kag ma-inform ang mga nagalabay abi no nga mga motorista driver sa salakyan nga maghinahinay kung naga-approach karon sa intersection sa sambit sini nga area Bombochamp. Ti bala niya nga intersection, why siya nagbahar, why siya nag-minor? Yes. Ang driver sang auto? Ang driver sang auto babayi, na ginakuhaan naton sang information dugang galing na kayo ang kapulisan nga tagaan ng anay sa Ligwa kay do under pa sa karon sa no do kunara pa sa karon sa state of shock ang ining driver sa salakyan nga nagahilibion sa sulod sang Arevalo Police Station. So sambal sang pulis gina-try nila kay asusubong do ay pasang may gin-provide sini nga dokumento kasubong sang driver's license na ang ining driver karon sang salakyan pero ti amo nang ginating wa Andre base kung may nabilin lang o kung way lang madala ang sini nga Hindi na niya pwede? Hindi niya pwede nga ma-drive ka sa lakyan tapos rasunan mo nabili ni mo driver's license. Hindi na pwede ati mo nang subong no gina-follow up pa ko sang kapulisan babutsam kung paano nga maplastar kung bala may mga dokumento ini ang driver kung paano nga nagamaniho siya sang salakyan babutsam lawig pa no kung aton siningalatawon ang ginyudyudan no kay ti sentro gid mo ang igo sa motor sa yasning bumper nagkalakakas gani ang yasining hood sa idalom kung ano ning term ang yasining bumper sa idalom nagkalakakas tapos ang yasining hood gupik no subli sa impacto sang motor kag ang windshield sini wasak sa may right nga portion kung ara ikaw sa sulod no sang salakyan babutsang based sa aton sining assessment sa subong agin butangan lang anay sang warning device kay way pa ni siya matandog aras tunga sa dalan pero pwede man kalabay no ang mga salakyan pakadto sa may uton sini nga area. Ari yung confirmation bla no ang kabayan sa pahayag ni Police Executive Master Sergeant Toto Carl Pitalco ang investigador sa interview sa Bubo Radio. Nagbungguanay ni ang isa ka motor kag isa ka auto. Alas 10:40 to 10 mga quarter to 10 to diri na sa may Sunset Boulevard crossing na sa sa may Glorybell ba sa may barangay so Arisubong ang initial to da bali ang auto ni halin na sa may parte gabiyahin sa Sunset Boulevard kadto sa may Uton tapos ang motor gatabok ni Shalin sa may Glorybell pakadto sa may patabok dire sa may dalan sang sang pakyad bala. Dahil anong tabo sir? Nagtabo ay sila sa tunga sang dalan dito na bungguan ay sila. Ginapay dasi kuno lagi sakyan. Sa base sa yang impact posible nga may dasig gid man ang naglagan niya ho. Estimated mga pila kuno sa dagan. Kung magamot ang impact kung brobuilo man sobra sa minimum below dira man kilala lang. May mga documents sila sa license o ano? Subong ginapangita. Si Police Executive Master Sergeant Toto Carl Pitalco Bombochamp. So ang initial nga medyo may kadasigon ang pagpadalagan sa salakyan kay kita kuno sa damage kay pating ya sining ano ni tawag ang ya sining airbag no nag-activate subot silingon hindi man siya dali ma-activate kun hinay ang ining impact sang salakyan sa aton sining mga kabombo ti mo ni ganing pamangkot naton kun base kun baguhanon ang driver sang salakyan nga kun paano nga duldiretso gid no ya sining dalagan apisar nga ti kun ang tawo naton may intersection
nagatabok na yung mga motor no sa Sambit Siding area Bumbutsam rason nga nabungguan no sang nasambit Siding karon nga salakyan ulunhan lang ni no sa natabo tuligad nga may patay man ang driver sang motor bumunggo man to sa wingban nga nag-cross dra man sa may intersection man sang sakop pagyapon no sang Suok Arevalo siguro more or less mga 1 kilometer lang kalayoon sa unhan no may intersection man sakop man sa amo sini nga barangay ang status kung ang sitwasyon way man sang mga traffic sign no kung mga warning device abi nga may naga-indicate dira nga approaching ikaw sa intersection Bumbutsam actually gin raise na ining concern na based diri sa pag-usisa naton sa Arevalo PNP gin raise na nila ning concern sa DPWH kay hindi pa kuno ni manage sang city kay pa turnover di ang gina-question karon kung paano nga matagaan ini no sang attention sang Department of Public Works and Highways Region 6 Bumbutsam. All right. So amo na ang latest no sa sining natabo sining vehicular accident from time to time gina-check naton ang latest medical bulletin sa sining biktima matapos kini siya ang gindalana sa may pinakamalapit sining ospital dira sa may area karon sa distrito sa Arevalo. Update ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining nga report yang natabo si Dre pagbunggo sang pribado nga salakyan laban-laban nag-alsa ni ang nagtabog ning driver, nag-igo sa iya sining windshield. That is why nga buka ang windshield gado may gupi halin iya sagwa. Now, kagati amunay na yud-yud itong motor tapos naglapaw pa rin nga ni guro ang driver sa iya sining salakyan. Critical stage karon sa aton sini mga kabombo sandig man sa nagresponde nga emergency responder, membro sang emergency responder sa bahin niya karon sa banwa sang uton. Ti sa aton sini nga mga kabombo no? Kung unfamiliar kamo iya sa mga bag-o sini nga mga lagyan sa bisan din ka man nga nagabiyahe sa syudad manar probinsya sa Iloilo maghahalong gid kamo sa aton sini karon niya nga mga kabombo. 31 minutos na nakaligad sa takna sini nga lawna. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa bombo na isuod to aton man sini istoryahan diri ang pag-ulan-ulan, ginatudlo nga rason sa nga DOH sa pagduging sa nga kaso sa nga dengue. Balikantang balita karon man ni Bombo Jomar Villa tong may strabla nga way nanay gipatudlo sa iya sini nga mga estudyante, lakip na sila diri lalaki naghampal lang sa basketball sa nabitasan. Pagbalik niya, ubos na ginkawat ang iya sini nga mga pagkabutang sa sulod sa iya sini nga salakyan. Balikantay ni matapos sa bilang importante nga mga pahibalo. Oras, 31 minutos sa kaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 23 to March 1, 2025. Excitement and enthusiasm are once again overwhelming. Totong Villaruz and his band bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa Marso 1, Sabado, sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 ang gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 2, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nag-aisahanon nga true source ang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agod nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalan. Bomrad, Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagan sa Bombo Anay sa sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. May information kitang si Mr. Nerio Luhan, no? Ang pikaw head, kung di may kaso ni siya, ang cyber libel, daw 8 counts to. Ti nagpanahog ng iya sining warrant of arrest. Pero si Mr. Luan, ang as per information, nga naka-post ko sa iya sining bail. Ang kaso, amoy ang ginpasaka ni Mayor Jerry Treñas. May latest update rin si Bumulin si Badi, lakip na sa latest man ng mga impormasyon na tuhoy iya sa dengue diri sa Western Visayas. Mombolinsi sa mga balita, please go ahead. Nakapiyansa na Bombo Cham si Mr. Nariuluhan, ang head sang Public Information and Community Affairs Office sa bahin sa Ramon Abençania, Iloilo City Hall of Justice or Iloilo Hall of Justice sa sining tatlo ka counts sang cyber libel nga ginapasaka sa iya ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Ang ining tatlo ka counts sang cyber libel, Bombo Cham, may ara ini no sang piyansa nga 48,000 kada isa or each yan ka count. So a total of 144,000 pesos ang baydan ni Mr. Luhan, pero hindi ni siya subong adlaw sa nagligad ni nga February 25, 2025. Sa information nga nagalabot sa aton, dugin hulat gid ni Mr. Luhan ang diri sa may area sang Hall of Justice, kay may ginapaabot na siya nga warrant of arrest sang among tion. So ginhulat-hulat na lang niya kay ang case na niya sa may branch 39
sa sa pagdumala man dira abi ni Honorable Victorino Maniba Jr. ang judge sa amoyang branch Bongbod sa mga around 10 to 11 sang aga sang February 25 natigayon tiway na na-serve sa iya kay tiin sigida na piyansahan niya man ang ining tatlo ka counts sang cyber libel which is aliwat 48,000 each count Bongbod Sam. So the next procedure dari no na mahimuon matapos nakabail nakapiyansa si Mr. Luhan amo ng arraignment sa palabuton nga Mayo 2025. Ginpamangkot man gani kun how about abi ang ining dugang nga cases kay sa nagligad matandaan naton nga nagsiling si Mayor Tranias nga may dugang pagid siya nga do 8 ka counts sang cyber libel nga i-file batok kay Mr. Luhan pero as per checking sa branch 39 wala na sila sang may na baton pa possible sa ibang nga branch ng tupa amo na i-check naton diri no sa may area sang Hall of Justice Bongbod Sam. Ginahulat-hulat naman titiari man kita dari sa may Iloilo Provincial Capital para nga tibakwaan man sang statement ang natungdan Bongbod Sam antes ni siya magabot kiti wala pa di siya subong sa iya nga office. Bongbod Sam may importante nga kantuan pa subong amo na nga ginahulat-hulat dari team ako taman sa side si Mr. Neryu Luhan Bongbod Sam. Ay una-una to bumulin si pila to gani 11 counts? Ang una 3 counts lang. 3 counts? Oo. Tapos doon nagsiling si Mayor Tranias sa iyang statement nga may ara pagid siya kuno nga dugang nga 8 counts. Sa kay cyber libel. ano to mo? Kung hindi ko magsala, 8 or 11 counts to. Tapos 3 lang ang nakitaan sang Malisya or malis. That is why nga mo ng 3 ang nakasaka. Tapos nangambal si Mayor. Siya madugang pagid ko 8. Oo. Amo sina nga nag 100 plus ang bail bond ni Mr. Luhan. 144,000 gid sa 3 ka counts ng cyber libel. Amo ta nakitaan sa Malaysia sa City Prosecutor's Office. Ang ining mga gin-file man kag mga ginhimo ni Mr. Neryu Luhan batok yun sa kay Iloilo City Mayor Jerry Tranias Bongbod Sam. All right. Dugang ko na lang nga balita may kaangtana naman sa nagataas nga cases ng dengue diri sa may Western Visayas bangod nga tiginalantaw sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development nga gining pagtaas ang cases kuno sa dengue is because sa lain-lain nga pattern sa panahon naton kay tinagaulan-ulan naman kuno subong rason nga ang mga stagnant na tubig or ang mga tubig ulan nagastock na lang sa mga pwede nga matiniran sa tubig ti matiniran man sang lamok ka pangitlogan abi nila rason nga damo naman lamok sa subong nga mga matinion kay base sa data sa DOH Western Visayas from January 1 to February 15, ang recorded rin nga dengue cases yara sa 1,703 sa region. Ang dugang cases from February 9 to 15, 292 ang na-record nila for Morbidity Week number 7. Ginpahayag na rin ni Dr. Bea Camila Natalaray, ang Medical Officer 4 sa Infectious Disease Section sa DOH Region 6. Ngati kalabanan dari sa mga apektado amugid ang mga kabataan with 38% sa cases mga 1 to 10 years old gid kag 31% ang yara sa age group nga 11 to 20 year old. So ang subong nga kaso actually nag-surpass na kita sa 988 cases na record so nagligad lang gid nga 2024 kagti ang ginalantaw man diri sa Department of Health kay ka unpredictable gid sa aton kuno nga panahon subong naga-ulan-ulan pero kung natawon to subong laman ni nag-ulan Bongbod Sam sinina yang do later part na sang February pag ulan-ulan subong oo lain man actually ang ginpahayag sang Provincial Health Office sa Provincial Health Office yung ginalantaw nila nga pagsaka sang kaso diri sa province amoy ang behavior sang mga tawo
sa mga kabarangayan, sa mga community, pero sa bahay naman sa DOH Region 6, ang pag-ulan-ulan yang ginatudlo nila nga rason sang sining pagsaka sang kaso sang cases. Although maginatag sila Bongbot Sam nga total number sang cases sa Western Visayas, pero tingin pa mangkot man gani kung pila ang breakdown bala each province and also sa city, Bacolod City and Iloilo City, pero wala man nila ma-provide bangod suno sa ila, dumayara sila kung yung mando directive from the central office na hindi sila makapagwa sang breakdown for each cases sa dengue. So dapat pangayuon gid sa each province and each city dari sa aton niya sa Western Visayas. So amo na subong no ang diri nila gina-emphasize man kati dapat consistent ang mga tawo, ang mga barangay sa pagpaninlo, hindi lang ya kada alas 4 sang hapon kundi kada oras gid sa tagsa ka mga lugar para nga di malikawanan ni ang ining pagsaka sa dengue diri sa aton sa Region 6. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Dr. Bea Camille Natalaray. I-compare nato no ang aton nga cases this year 2025 compared last year. So this year mas higher siya by 72% no on the same period last year 2024. So ang reason, mga possible reason nga nagasaka ang aton kaso is first no ma-observe nato ng aton nga weather changes. Since may ara kita times nga nagainulan kita subong, especially kung early morning or late in the afternoon. So again, ang aton nga lamok mas nag-strive siya or nagabuhi siya, especially kung may ara kita mga stagnant waters that serves as their habitat. So kung may madamo ang mga possible breeding areas sang lamok, madamo man no ang malamok sa aton nga community. So importante that we emphasize ang aton nga search and destroy ang aton nga mga breeding habitats no sang aton nga lamok, since everyday man hindi naton mapaktan ang aton nga weather nagainulan, so dapat consistent makita mag-check sa mga possible breeding areas sa aton palibot. So, ang sakit nga dengue considered na endemic no diri sa Philippines and it can occur year round. May mga months lang nga nagasaka ang aton kaso o depende no sa aton nga weather or rainy season. But however, kung makita man natin sa aton data nga mas taas no ang aton nga kaso this year. So this also is an opportunity for us na as early as now no mabalik kita sa aton nga strategies no para mag-top na ang pagdamo sa lamok kag stop no ang pagsaka sang aton nga kaso. So gina-encourage kinato ng aton nga community, homes nat sa balay naton and of course sa aton nga mga schools no to continue sa pagmonitor sang mosquito breeding places and of course fever surveillance manos within our community to check kung sino may mga signs and symptoms sang dengue para mas madasig kita magtapna sang sakit. Questions man Doc from Ma'am Lindsay Bade of Bombo Radio. First Doc, ano ang ginahimo ni DOH para mapanubo or hindi na madugangan pa ang cases ng dengue sa pihak ng nagataas nga kaso subong? We would like to emphasize that we have already our health facility preparations. No, we have already distributed our memorandum on the establishment of our dengue fast lanes and ginamonitor na nato no ang aton nga mga hospitals kung may ara na sila na establish na dengue fast lanes. Also, naga-inventory man kita subong sang aton current stocks sa aton nga dengue logistics, particularly sa aton nga mga for diagnostics, ang aton NS1 test and combo test, and of course, importante man to control the population sa aton lamok. That is why as early as the fourth quarter of 2024, naka-preposition na kita sang aton na dengue vector control na commodities no sa aton nga mga probinsya para in case nga may mga barangays kita nga may ara clustering, maka-start na kita sang aton nga spraying or di gani fogging naton. So padayon man ang aton Department of Health sa pag-post no sa aton nga mga advocacy materials in order to inform the public kung paano pagid malikawan ang aton nga dengue. All right. Another question Doc from Ma'am Lindsay is, kamusta ang behavior sa komunidad
or individual subong sa pag-prevent sang pagtaas sang cases? We are in coordination with our provincial health office and based on the reports do may mga barangays naman kita nga naga-continue sang ilang search and destroy activities. Gina-monitor man nato no ang aton nga mga municipalities, so ongoing man ang monitoring sang aton Department of Health, sang aton nga mga response no sa aton nga mga kabanwahanan. So kailangan lang gid naton nga consistent kita no sa aton nga mga strategies such as ang aton nga search and destroy. Kay again, ang dengue is a year-round no nga disease no. So importante man nga bilog man nga tuig ang aton paghalong kag pag-sustain sang aton nga mga strategies, particularly ang prevention natin which is ang search and destroy activity. Nabatian Bombo Cham si Dr. Camille Dr. Bea Camille Natalaray sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development. All right. Sa sunod nga mga binulan ano mga palabuton tanga mga panyempo bumbolins ngati basi kon dira naman nila ipabangod balang pagsaka naman sang kaso? Ang magani. Pero tila tawad sa kay subong kadaad naga ulan-ulan dari sa aton sa Iloilo, pero tide subong lang man ng Bombo Cham sa January duway man pagulan. Nag-ulan to untat man dayon tapos ang magani. Araw-araw pa nga grabe nga pila ka bulan man nga hilulatan isang lamok nga carrier sang dengue, tapos yung hulat-hulat ang nila nga nag-ulan pag ulan to mo diyon pagpangitlog nila, buto dayon lamok, hindi na mag-agi pitik-pitik, lupa dayon ang mga lamok kag mangutot kag ma-infect dayon sa dengue do mos na. Amo gani Bombo Cham, amo na gani ngati ang kita man nagatingala man no ngati amo ni ang ang ginatudlo rason sa Department of Health ang pag-ulan-ulan. Bombo Cham siguro need pagid i-check no magkadto abi sa field Bombo Cham para nga i-check ang tagsa ka mga local government units kung bala ti active pa ni ang ining mga campaign abi nila kontra sa dengue kay subong lang man ni nagliwat abi ang alas 4 kontra mosquito naman Bombo Cham mo nagligad ng mga sinimana wala man ini kun wala nagtaas liwat ang cases ang dengue. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. Sa aton sining mga kauturan ti basi kun mas may ara pagid sang mas do kumambal naton balati why kita ya sang pangitaon sinisang ibasol na gid lang ti dra lang kita mabasol sa pag-ulan-ulan ti why man siling nagulan nga do straight gid pila kadlaw nga inulan daw agi man lang to but nevertheless sa aton sining mga kabombo mga kasubong kun tani sining antisipar man isang Department of Health mo no ngati sa pag hilapit sang tiyempo sang tagululan may mga nagakigo man sila kun tani nga lihok kay ti ang aton sining tinutuyo diri nga mas makapayo ang prevention hindi kay ang paghatag tanaya sang nagakigo sini nga pagbulong na pananglitan nga may duktan sang balatian sini nga dengue. Hingagawon kung gining balita ni Bombo Jomara ining maestrabla sa Fort San Pedro National High School nga ginpabumbo gindagdagan na to siya sang memo sang Iloilo School Superintendent kag ang memo nga hindi siya nay klase sa iya sini nga mga estudyante. But silingon, ginasign anay si ma'am sa Task Force Water Lily. Floating si ma'am. Check ta bala ang balita man ni Bombo Jomar Villa. Balikan tang iya sining linya na nungod sa sining maestra manunudlo nga wala iya ginpakuha sang exam ang iya sining estudyante kay wala makapasa sang project. Bombo Jomar sa pagpanumbalik, please go ahead. Panaugan sang memorandum nga hindi anay makatudlo sa mga estudyante ang maestra sa Fort San Pedro National High School nga ginreklamo sang damlag lang o kung ginpabumbo na sang damlag lang sang mga ginikanan alakip sini sang mga estudyante sa diin
wala niya ini, no, ginpakwa sang exam, bangod gid lamang wala nakapasa sang project, no. So sa interview diri sa Bubo Radio kay Dr. Maria Luz de los Reyes, ang Iloilo City Schools Division Superintendent, temporaryo anay nga wa ginpatudlo ang nasambit sini nga maestra samtang nagapatigayon ang ining investigation Bombotsam. Sunod sa natungdan, ara lang gihapon sa eskwelahan ang maestra sa diin ang trabaho sini hindi related, no, sa pagatubang sa estudyante sa pag-lecture sa ila, kundi ang paghimo sang pila ka mga lesson plan kag iban pagid sini nga mga trabaho man sa sulod sa eskwelahan nga hindi niya related, no, sa pagtudlo kag pagatubang sa mga kabataan. Sudo kay Dr. De Los Reyes ang ila sini nga lihok agod nga malikawan ang dugang sini nga reklamo kag posible makatugas ang trauma sa kabataan. Kay base sa iya sini nga nabaton sini nga incident report, may mga reklamo nga kasubong nga nagapamuyayaw, may ara sang ginatawag sini nga GAGA kag GAGO sa mga estudyante kag at the same time kasubong gina-discourage sini, no, ang mga kabataan nga ginahambalan nga hindi na sila magsulod sa klase kag hindi na sila magpa-enroll, no, sa iya sini nga subject Bombotsam. Duga pa sang natungdan di nagakadapat, no, nga tagaan ini sa tulupangod bangod nga ini ang posible, no, makaepekto man sa mental health sa mga kabataan kay di sunugan ni sa natungdan ang ining pagtudlo dapat man paminsaron ang ining proteksyon, no, kag ining mental health sang mga estudyante kay isa diri sa ginikada naghambal nga since kuno nga bawalan o kuno ay siya ginpakwa sang exam nagahilibion ini, no, siya sini nga ginikanan bangod sa sining akto man nga ginhimo sang iya sini nga advisor Bombotsam. Actually si Dr. De Los Reyes sagid ni ang nagatubang, no, sa sining nasambit sini karon nga manunudlo isunod sa natong dati way bando okay man kuno ang conversation pero di man niya mabantayan gid, no, kung ano ang nagakatabo within sa klase na, no, sa sining maestra kag sang estudyante kay do nagpanindugan man kuno ang manunudlo nga insakto man kuno ang iya sining nga ginaobra sa iya sining nga estudyante Bombotsam. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag ni Dr. Maria Luz de Los Reyes sa may interview sa Bubo Radio. Nagkatuto sa nagdigat ni adlaw kag meantime samtang ginausisa patanan gin-issuean ko lang siya anay memorandum na hindi lang siya mag face to face sa kabataan, lain na lang nga teacher anay ang ma-handle sa klase kag ang iya obra ma-prepare sa mga lesson plans, prepare sa mga learning resources. So wala lang siya contact sa kabataan. Kaya daw nang daw damo na bala ang basi kun ma-trauma sila mga bata. Kaya man lang pinaka-immediate kung nga mahimo, pero kung wala man gyapon sa mga formal complaint, aksyonan naman galing abre naman ang klase. Nataon ko na mahimo ta naman. Okay. So bali saan nag-take effect ni Doc? Immediately. Okay. So Ara lang siya gyapon sa school, may obra man siya. Wala lang siya face-to-face nga encounter. So, anong istoryahan na nyo kay mismo ikaw nagatubang? Istoryahan na nyo, Doc, madawa? Man siya istoryahon. Wala man siya sang, hindi man siya guilty. Pero, yung ako niya ginabisihan sang desisyon, nga hindi lang siya pang ipatubos sa kabataan. Kaya ang trauma bala, kaya di kabataan niya mumayo kung mga adults na ni pero mga bata bala. Ang aton kidya sa aton niya mga patakaran, unahon tagit ang welfare sa kabataan.
So, man kami nakita ka do something o diferensya man siya sa tubangay nyo? Why man, Okay. kapati man siya yung insaktong ginahimo yung hindi ta na iya mapilit, Oo. So that's why is continue nato ng pag-usisa, wala na bala nagkalatabo. Tagaan taman sang opportunity ang maestra nga maka-explain kag lantawon ta, pero kay tungod nga may mga kabataan na nga naghahambal nga ginakulbaan sila kag amo na do apektado ng ilang eskwela, ang iban hindi na kuno mag-eskwela. Hindi na naman nami. So, ang proteksyonan ng kabataan una. Dason, proteksyonan naman ang maestra. Hindi lang na yung i-judge ta siya dayo na. Bombo Jomar? Si Dr. Marilos de los Reyes. Until such time, hasta sa ang hindi pwede mag face-to-face si ma'am sa mga estudyante? Away pa sang desisyon, dire kay depende ni kung ano ang resulta sa investigation. Alright, samtang gina-investigante, hindi lang siya na mag face-to-face or magtudlo, mag-conduct sa klase sa iya mga estudyante. Roger that. Kag sunod sa tungdan, dapat man kuno ti tulpangod gid na tagaan sa tulpangod. Ang kung ano man ang ginapalabot sa mga problema sa estudyante. Ang nanay na nga nagpabombo diri blati naghambal sa salamat kay ginpakuha na kuno exam. Ang yasining bata galing ang ginhatag kuno gapon grades ni ma'am 71. Bombotsam pero sa gapon na ang ilalang man yang ati makakuha sang exam kung paano nga maplastar no kay ang ila sa di karason bangod nga may mga absent no ang ila sa di nga bata mo to kuno nga gin kick out sa group chat di wa siya kabalo nga may mga project ito ginapabra mo extra amo to siya nga way makapasa sang iya sa di nga project kag way ni siya nakakuha sang third grading sitting exam. Bombotsam? Alright. Ines si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Alang-alang lagi naton sini nga tiyempo iban sini mabalita nga informasyon tugyan ta sa iban sini manus public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 23 to March 1, 2025. Excitement and enthusiasm are once again overwhelming. Totong Villaruz and his band bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa Marso 1, Sabado, sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 2, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya
kag sagid lang ang nag-aisahanon nga true source ang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Iniya nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kon pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! May hapon sa tanan. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. Ay, nakayahom lang ako. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. 17 minutes after 2 o'clock. It's time for us again
to enjoy ang mga istorya nga aton nga nabaton diri sa aton nga mga mapisan, mga maukod nga mga letter senders. I would like to say thank you sa mga bago na naman nga nag-join diri, nagpadala sa ilang mga kasaysayan. Kag ikaw, you're also invited to share ang inyong mga istorya dira sa kabuhi. Pwede gid if it's about your love life or ang imong mga ups and downs, ang imong mga kabudlay nga mga inagyan or ang imong mga triumphs. Pwede gid nyo ma-share, paki-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Elections Day Countdown. Nagahilapit na lang gid ang aton nga pagboto, mga kabombo. 74 days to go before we elect ang aton nga mga new set of leaders. And ari naman ang aton nga ambahanon para sa inyo this afternoon from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Good afternoon. Mo ba, mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas, mamahaling tsokolate, ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana, mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y
Francis Lazatin, kung gusto mo ako, pues padala ka na ng story mo para magustuhan din kita. Diba? 23 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine once again. And of course, this is Kahapon Lamang program. There is a Liway FM, Bombo Radio, Iloilo. Start kita with our first story for today. Good afternoon, gid sa tag-iya sini. Si Deo, sang Putotan. The letter says, My dearest Inday Regine. Good afternoon, everyone, sa tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines, mga avid listeners and KLP lovers nga nakikinig subong, nakikinig ngayon, and most especially sa imo Inday Reg, sang Kahapon Lamang program. Inday, ang story nga i-share ko naman subong about ini sa amon friendship nga pinamagatan BFF, Best Friends Forever. I hope nga makarelate kid kamo sa akon nga story. Mga memorable moments nga nagakatabo sa aton kabuhi nga waay naton ginapaabot. Inday, hindi ko gid malipatan. It was April 2024, early morning, sa house ng akon friend, tawagin na lang natin kay Akits. Hindi basta-basta ang samahan namon nga naipundar bilang magkaibigan for almost 20 years. Updanay kami sa hirap at ginhawa, walang iwanan. So Inday, katatapos ko lang maglaba kag maglinis ang CR sa iyang house, kay dira ako nag-sleep every Friday kung may prayer meeting ako sa church namon. So nakibot kid ako sa ginabala na takon nga abaw, kaina pang andar sa motor sa tubig, kadiugay sa imo magwa sa CR. Di madasig man ako magsabat, siling ko, ay sorry, bago lang ko tapos laba, kag maninlo. Abaw, Inday, kalain, gid, sang ako nabatyagan. Kung kay Akits, joke, o kung wala lang sa iya, para sa akon, nasakitan takon, sang iya nga ginhambal. Sus, madasig ko nga gintapos ang panghalay sang linabhan, kag mag-ilis dayon pauli sa Putotan. Kay may duty man siya, why na ako nag-breakfast. So nag-ride na ako sa bus, nag-chat ko sa iya, siling ko, anak, sorry gid, and thank you so much for everything. Di madasing man mag-reply, okay lang mami. Di Inday, Friday naman, gin-chat ko siya, siling ko, anak, hindi ako magtulog sa house mo karon ha, after sang amon nga prayer meeting. Diri na lang ako matulog sa boarding house ng abiga ko, kay masimba ako pagkabuas sa Haro Cathedral. Di malaba ang chat sa akon, why na ako mag-reply pa? Ang kasabihan bala, less talk, less mistake. So amo ina ang nakatatak sa akon mind para walang sisihan base kung ano pang mahambal ko kag madugangan pa ang tampuhan. Inday, May 2024, gin-chat ako ni Akits nga malakat kuno kami sa Palawan kag need namon magbuy sang plane ticket. Nagkataon man nga may sakit ako nga ginbatsyag. Sa 2 weeks, on and off, ang fever ko, gani nag-reply na lang ako, nga siling ko kamo na lang, kay di man ako mag-enjoy, ari lang ko sa balay, nagabarikutot. Siguro, nahalata ni Heart, bali ang friend namon sa Bacolod, kay wala na ako gatchat sa iya, kay hindi ko gusto nga mabalaan niya, nga nagsunggod ako kay Akits. So, 4 days sanda sa Palawan, nag-chat sa akon si Heart, kung ano-kuno ang ginsunggudan ko kay Akits, nga wala na ako nagatulog sa ila house, kag gin-stop ko gid ang amon nga conversation. Chat ni Heart sa akon, Nanay, ti amo ina ang tawag niya, ikaw ang lumalayo sa amin. Abi mo, ari kami sa Palawan, pero ikaw ang amon topic, bisan nga nagakaon kami, hindi kagid namon malimtan. Bear in mind, nga palangga kagid namon ni Akits. 3 na lang gani kita nabilin sa grupo naton. Tapos, matiwalag ka man. Ti Inday, out of 10 sa amon nga magbarkada, 3 na lang ang natira. Kaya ang iban sa mga malayo na nga mga lugar nga naka-assign. Kaglabaw sa tanan, may napatay na gani sa amon nga grupo.
So samtang ay ginabasa ko ang chat ni Hart, nagatulo gid ang akon nga luha. Kay importante man gali ako sa ila. So August 2024, nag-confession ako. Nagahibi ako, siling ko, Father, sorry. Nagkatampuhan kami sang akon nga friend nga almost 20 years ang amon nga pinagsamahan bilang mag-abyan. Nasubuan gid ako nga sa isang kisap mata, madula lang ang ginpundar namon nga grupo. Inday ang advice ni Father sa akon, kadtuan mo siya sa ila house. Hindi ikaw mag-chat, i-surprise mo, at sigurado ako magkakaayos kayo dahil special kayo sa isa't isa. Inday, it took 6 months nga wala gid ako magparamdam. May attitude abi ako nga kon maglain akon buot, bisan ano pang ihambal mo, lata ko nagasabat. Kag kusa ako nga nagapalayo, basta tahimik lang nga nagapakuribong sa binit. Inday, after all, sa wakas nalampasan gid man ang tampuhan, kag bumalik na kami sa dati kung ano ang ginpundar namon nga friendship for long years. Last October 2024, gin-celebrate namon ang birthday ni Akit in advance sa Tibiao Antique. Abaw inday, nagsulod kami sa dako-dako nga kawa para kuno mag-relax kag madula ang stress nga gintugas ang tampuhan. As of now, may schedule na kami nga maglagaw sa Bacolod before the end of February of this year. So enjoy lang habang kaya pa nga mag-travel sa malayo. Ang lesson nga natun-an namon, kung ano man ang misunderstanding, gamay man o kung dako, kumbaga nonsense, huwag nating hayaan na tumagal. Kay mabudlay makapangita sang true friend. So, halungan ng friendship nga aton nga nasuguran, tubtub sa kasalukuyan. So, tubtub na lang diri ang medyo malawig ko nga story, tani may natun-an man, kamo nga lessons, may nakuha, sa tanan nga mga avid listeners ng kahapon lamang program. Enjoy life. We don't know what tomorrow will bring. So don't stay mad for too long. Learn to forgive and love with all your heart. Don't worry about the people that don't like you. Enjoy the ones that love you. Thank you so much for reading my letter, Inday. Keep safe, good health, and blessed. Love and prayer. Deo, Sang Putotan. Deo, thank you for this story. I am very happy. Okay, nakamos ng imo mga friends. Well, in any relationship, hindi ginaiya madula, may mga little misunderstandings, may mga tampuhan, may mga away bati. That's very, very normal. Pero you just have to think about this. Every time nga matabo ang amusina and then ma-overcome ninyo, no? Kung ang ginsunggudan na resolve, kung ang ginawayan, na klaruhan, naga-level up pagid ang inyong friendship, ang inyong relationship, even sa mga mag-asawa, mas naganami pagid, kumbaga. So, these are very normal things nga nagakatabo whenever you are in a relationship, a friendship man, or sa imong nga spouse, or sa imong nga mga colleagues, or sa imong nga workplace. But just be very thankful, no? Nga kung open man lang ang tagsa-tagsa sa inyo, kag there is that openness nga kag want, no? Kag desire nga ma-resolve ang whatever conflict nga nag-arise. For sure, no? Mas mangin manami pagid ang inyong relationship, mas mangin mainit pagid ang pagtamdanay once nga mo overcome ang inyong mga conflicts. So enjoy your friendship, enjoy ang inyong lagaw. 32 minutes after 2 o'clock. Thank you very much, Deo, Sang Putotan. Up next is the story of Panoy, Sang Leon. Sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine.
nga tapos na ang Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balak loan. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak
halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga matrack o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kon sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o kon sudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual.
Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items. Tan, it is a KLP. It is now 2:43 in the afternoon. Ari na ang sulat ni Panoy Sang Leon. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, tita, kasatanan nga tagpalamati sa sininga programa ang kahapon lamang. Ako si Panoy Sang Leon, naka-eksperyensya sang stress kag depression. Nag-stop ako sa obra kag nagpauli sa Leon para dito na mga buhi, kaupod ni nanay. May mga baka si nanay, 3 kabilog. Ginistoryahan namo ni nanay nga ibaligya ang isa ka baka para hindi siya mabudlayan sa god. Adlaw sang Webes ang baligyaanay sa mga sapat. Gani, ginasulay namo ng ulan para mangumpay kag mabaligya ang baka. Ang kwarta ko nadugangan tungod ginhatagan man ako ni nanay, hindi ko gusto mabuhinan ang ako niya kwarta. Gani nagsiling ako kay nanay nga mabalik ako sa syudad para makakita obra liwat. Akon ginpangdala tanan ko nga gamit. Nagtiner ako sa Villa sa pakaisa ko balay, nag-apply obra, kag sunod nga adlaw, may nanawag para sa initial interview. Naghulat ako isa ka adlaw, apang wala sang may nanawag, gani nagpauli liwat ako sa uma, dala ko naman tanan ko nga gamit. Ligada naman isa ka adlaw, nagbalik naman ako sa city. Kag siling ko basi may call ako, galing sa ginaplayan ko, kay wala diri signal sa amon. Sa Iloilo na ako, naghapit ako sa dulunan sa akon kilala, utod sang akon bayaw. Siling ko, gapangita ako obra. Ginpanyagahan niya ako kag pagkahapon, may nag-text sa akon for initial interview. Siling ko, ma'am, for final interview na lang ang ginahulat ko. Siling sang message, i-ignore ko na lang ang message. Hindi ako kaintindi sang akong ginabatsyag. Nga gakurog unod ko, kagintistingan ko nga manigarilyo. Sang nag-aghom ako, pag-spit ko, may apid nga dugo. Insigida nga nangita ako bukas nga pa-x-rayhan upod sang bata ni Susan. Ang resulta, makuha pa sa 9:00 sa aga. Pagkagabi, nagagaday sila Susan nga ma-video case sa baybay, upod ang ilang mga abyan, nagsunod man ako para nga mag-enjoy. Samtang giistoryahanay kami ni Susan, nag-offer siya nga manegosyo na lang kami barbecue. Total, may pwesto man siya, kag siling ko, may inog kapital ako di, 3K. Kag para samtang gahulat sa ginaaplayan ko, may bisihan man ako. Naglakat na kami sa videokehan, bisan ano ko kapangalipay kag inom, hindi sa gihapon ako malipayon. Nagpauli ako sa balay kapakaisa ko, bisan hubog ako, hindi ako katulog, kay na-insomnia ako. Oras sa aga nga mabango na, natamad ako. Apang nagkuha ako sang x-ray ko, kag negative. Nagdiretso ako sa pwesto ni Susan, kag nagbulig-baligya. Nag-barbecue kami. Pagkagabi, tapos ga-shop, kag pag alas 9 sa gabi, nagpuli ako. Pagkaaga, balik naman ako dito para magbulig-baligya. Timing man ngang akon hinablo sa Padilla, naghapit sa akon, kag nagmuno nga maupod na lang ako sa iya sa Padilla para didto mapahuway sa ilang nga balay. Nagpanghimos ako kag nagkadto sa Padilla. Sakay ako sa taxi. Pagkaaga, nagplano kami sang utod ko nga mapa-check up sa doktor sa psychiatrist.
Apang, malawig ang pila. Saling ko sa utod ko, hindi na lang, kay mapauli na lang ako sa uma. Dito na lang ako mapahuway. Inilang anay ang part 1 ko nga sulat, tita. Madamo nga salamat sa pagbasa. Ang matinahuron, Panoy, Sang Leon. Kag maayong hapon, tita, kag sa tanan nga tagpalamati sa subong nga adlaw, akon padayon ng part 2 sa akon istorya. Tuloy-tuloy gali, part 1 and part 2. July 2023, ginplano ko na nga matiner sa uma. Ginsagod ko ang nabilin nga baka kag ang pananom saging, balinghoy, kapayas. Adlaw-adlaw ako gapangumpay, halin sa aga hasta sa hapon. Daw 8 hours duty sa gihapon ang ginahimo ko. Apang, kung makita ako ka mga tawo, nga halin sa aga hasta sa hapon ang obra ko, nahuya ako. Daw manubo na ang panulo ko sa akon kaugalingon. Kung gabi, hindi ako makatulog. Kung magpaligo ako, pamatsyag ko, daw malumos ako. May bes nga gusto ko magdalagan, apang wala ako kabalo, kundiin makadto. Kisa, gasulod sa paminsaron ko, nga hindi na lang magkaon. Kay wala ako gani ubra, makaon pa. Gaisip man ako, nga paano maubos ang hilamon, paano ang mga baka nga amon ginasagod, so paano? So ang kwarta nga sinuptan ko, amat-amat ko man nga gingasto. Nagabot ang bulan sang birthday ko, August. Nagplano kami nga mag-outing. Tanan nga rides, gintry namon, pati zip line. Kay siling ko, isinggit ko ang akon stress. Apang, wala sa gihapon. Hindi ako happy. Kaya ang gusto ko, maka-work na ako tani. Inabala nga, dapat happy ka tungod ginhatagan ka sa mga utod mo. Apang, lain gid nga may akon nga kwarta. Nag-offer akon magulang nga pasagudan niya ako kanding. Pinadalaan niya ako kapital, 3 ka kanding, ginbakal ko. Ginkayo namo ng poultry, kag nagbakal 15 heads nga manok. Apang hindi ako happy. Kay puro lang obra, wala sang kwarta. Kundi ginbaligya ako tanan nga manok, kag kanding, may nanawag sa akon, si Nening. May opening ko no sa isa ka eskwelahan obra. Dali-dali man ako himos, kag magkadto sa Pavia. Nag-interview, kag nag-process sang kulang requirements. September 2023, sa bulig sang hinablos ko, nagkuha kami police clearance. Daw totoy lang ako, Tita Regine, nga gasunod sa hinablos ko. Sa napasa ko na, kag nagkadto na kami sa eskwelahan, nakita ko ang obrahan ko. Sa kusina. Tapos, ako ang dishwasher, kag limpyo sa pantry. Pagkaaga, first day sang training, naka-apron na ako, maumpisa na ako hugas sang maumpisa na ako hugas sang nag-back out ako. Siling ko, hindi ako mahappy sa muni nga obra. Ultimo high school graduate, kaya yan nga obra. Kag nalampasan ko na ni nga obra, tapos mabalik naman ako sa sini nga obra. Kung amo man lang ini, mabalik ako sa uma. Timing man tita, nga may namatyan sa amon baryo, kag amuman nga tion, ako nalipay halubilo sa iban nga tawo. Isa ka bata ang nagpangalipay sa akon. Masami nga ginahambal niya, mindset ba? Tapos may nagsiling pagid sa akon nga, may iniskwilahan kaw, araw-araw, mabuang kaw gani, kadlawan kaw. Sa akon nga pagdapon-dapon sa mga tawo, naghagan-hagan ang akon nga depression. Nagpananom ako, alugbate. Kag taga-Biyernes, ginatuba ko ang gura nga saging kag ibaligya. Amo ato ang source of income ko. Nagligad ang mga binulan, December 21, nakibot ako. Ngang amon baka, gapangayo bulig. Gali, mabata siya. Adlaw sang lubong sang amon kasilingan, gusto ko magkumpanyar, apang ginatamad ako. Apang ginpilit ko ang akon kaugalingon. Nagsuksok ako sa nasahuan ko nga pamiste. Ugaling sa akon pagtukad sa baryo, nabiyaan ako sang service. Maayo lang, may taxi ang akon kakilala. Gani, dito ako nagsakay. Sa ato na ako sa simbahan,
nabatyagan ko nga confident na ako sa akong kaugalingon. Daw nagbalik ang kumpiyansa ko. Naghiwat sa reunion ang elementary batch namon sa December 2023. Wala pagduwa-duwa nga nagtambong ako. Masadya ang Christmas party namon. Nagbalik ang positivity ko kag ang happiness ko. Siling ko, ready na ako sa kung anuman mag-abot sa kabuhi ko. Nagbag-o ang tuig kag waiting ako sa obra nga opening para sa akon. Kay siling ni Nening nga pangita ang co-op sang cashier. Ginmanifest ko sa self ko nga sa sini nga February 2024, bulan ko na ini. Gilayon ako nagpa-city end of January kag nag-interview para sa posisyon nga cashier. Pag-abot sa February 11, 2024, nakaumpisa na ako obra. Sa subong, regular na ako sa akong nga obra kag malipayon na tungod may obra na ako. Tita, ang obra, Tita Regine, obra ang rason siguro sang akong nga depression. Pero subong, may obra na ako, nagbalik ang mga handom ko sa kabuhi. Upod man ang kalangkag ko nga mabulig sa akong pamilya. Lain gid tita nga ikaw ga share sang sa ikaw ga hulat sang ihatag sa imo. Kag happy gid ako nga masuportahan ko ang akong kaugalingon kag makabulig pa sa akong pamilya. Madamong nga salamat sa pagbasa sa malawig ko nga sulat tita, ang tagpasakop, Panoy, Sang Leon. Well, Panoy, I am so very glad to hear nga na-overcome mo atong episode sang depression, no? Nga manughulog na gid man siguro sa depression. And it is good nga ginbatuan mo, ginbuligan mo ang imong kaugalingon, kag nabalaan mo, no? Kung ano ang ginhalinan nga ang nanginsubong sadto ang imong balatyagon nga daw wala ka na gana sa pagpangabuhi, nga daw ginakibang ikaw, nga daw hindi mo mabalaan, no? Kung anong imo nga himuon, but nagaka-feel ka lang sang depression. You just feel so sad. That is an episode nga bangod man sang imo nga pagbulig sa imo nga kaugalingon, nalampuwasan mo gid, no? So patience lang ang kinahanglan. Siguro that time nagadali ikaw nga makatrabaho na ka. Kay feeling mo, lain gid dyan, no? Kung may source of income ikaw, and lain nga classes ang trabaho ang imo nga ginapangita. Actually, mga work man to, no? Ang imo mga pagsagod kung taning isang mga kanding, sang manok, pero ginbuyan mo siya. Kay mas gina-prefer mo yan, nga may income kagid, nga steady. Kag ina sa imo nga pagpati is makuha mo lang, no? Kung nagatrabaho ikaw, nga nagasweldo ikaw every 15th, every end of the month. And actually nagapang-apply ka man, no? It's just that siguro while waiting, do dito nagsulod ang anxiety sa imo nga basi kadamo sa mga nag what if sa imo nga kaisipan kag daw nag-low ang imo nga self-esteem, daw nadula ang imo nga confidence, and so that's why, no, nga daw nagadali ikaw, nga ti makakita ka naging trabaho because para sa imo, that would be the answer. Para nga makahilin ikaw, no, sa sina nga episode sang imo nga kabuhi. But it is good because one day you woke up and you told yourself nga tikinahanglan buligan mong imo nga kaugalingon, i-divert ang imo nga attention. So ginhimo mo man, no, ang tanan para nga makabulig ikaw sa imo nga self, and at the same time makahalin ikaw sa sina nga episode sang imo nga kabuhi. So it's good that there are many people around nga nag-assist sa imo, nagabulig sa imo, nag-offer, no, nga bisan paano maka-help man sa imo. You have friends kag even atong mga lagaw-lagaw to patulan mo man, no? Parang siling mo, isinggit mo na lang ang imo nga ginabatsyag, isinggit mo ang low nga imo nga ginabatsyag, ang depression nga imo nga ginabatsyag, ang unhappiness. But then ang sabat was or nag-abot
February, sang siling mo manifest mo na sa self mo, February is your month. Kag dira gid no, nga natuman ang imo ginahandom, nga nakasulod ikaw sa trabaho, and now regular ka na, kag happy ka na, okay ka na kid. So kabay no, sa iban man dira nga nagaka-depress man kay ti they are waiting for something pero wala pa nag-abot, maybe ang gin-applyan wala pa naka-respond. So be positive, just think positive and be patient. Kinahanglan lang naton nga maghulat, and while waiting kinahanglan no, we do things para nga makakas ang aton nga mind sa mga posible nga mga negativities nga magsulod sa aton nga kaisipan. Dapat kita mismo no, we know how to control our mind. If we think nga basura ang gasulod sa aton kaisipan, well, hindi ta na pag-ialaw nga magsulod ina sa aton kaisipan, because we know nga ti basura gani, and hindi gid maghatag sang manami nga resulta sa aton nga kaugalingon. Hindi makapataas ang aton nga self-esteem, hindi makapataas ang aton nga self-confidence. So choose mga positive things nga ipasulod sa aton nga kaisipan. Well, Panoy, I'm very happy sa imo. You're now very stable and you're happy with your job. Salamat gid ha, and keep on sharing beautiful stories diri sa Kahapon Lamang program. I am also waiting for your own story. Yes, sa mga wala pa dira, especially naka-join, naka-share sa ilang mga istorya diri sa Kahapon Lamang program. Pwede gid nga maka-share. Ipadala nyo lang ang inyong mga istorya through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or isulat kag ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tisay sang Iloilo, kita ay kita diri ha. Saturday na ang ako nga pag-interview sa imo. I hope kabalo ka na. And before 2 o'clock, ari ka diri sa Saturday with Xerox copy, 2 copies ang imo nga ID. So see you this Saturday, Tisay, sang Iloilo. Magasunod na mga kabombo, ang mga dramas naman every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Pagkatapos ng Kahapon Lamang program, Tuyang Ermitanya. And then after that, ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, see you again tomorrow. And we'll be sharing more beautiful stories diri sa Kahapon Lamang program. Madaming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.